Kuldsed. Jah. Sulle jookseb küll. Väga hea. Ma ei tea, kas siin hääl katab olema. Kõik proov. Kas nüüd mikrofon peaks taga olema? Kuiti on osa. Mis asja? Võib-olla oli seal natuke palju. 1, 2, 3. Ma ei tea, me pigem kasutame vist seda käsi mikrofoni. No, mis asja? Elmo küsis, et kas selle võiks lubata. Üks, kaks, kolm. Aga saali pole palju vaja. Aga hea on kui väike tagasi side. Nad ise kuulevad. Nii, aga siis võtame selle esineja mikrofoniks. See tuleb esineja mikrofoniks. Noh, midagi siukest. Viljakule, midagi siukest. Seda tuleb käes hoida esinemise ajal ja siia rääkida. Kõige esimene on, kes esimene oli? Peeter. Peeter, jah. Aga panemegi. Äkki. Nii, aga kus see on? See ei ole kindel, kui kaua see vastub. Seda saab vaja veel vahtada. Ma olen punaanud. Aga kuidas selle... Seda saab vahtada välja? Seda saab välja võita. Siis ta hoiab. Siin tuleb hoida. Ja siis uuesti käib. Jah. Natuke aegu panna. Teeme, teen lõpsa. Saates kasutada mikrofoni testi või? Jah, YouTube. Proovi korra. Värske astronoomia seltsi auliige Tõnu Viik palus öelda, et kui keegi juhuslikult kogemata pani pähe tema musta soni, et siis palutakse see sinna alla nagisse tagastada, kus ta selle võttis seal välislukse juures seal. Ta ise läks ära kojunud ilma palja peaga. Mul on väga hea meel tervitada teid kõiki, kes te olete tulnud siia Tartu Observatooriumi saali astronoomia päevale ja võtate osa nii siin saali üritustest kui ka teistest üritustest, mis meil on täna plaanis. Ja ühtlasi tervitan ka kõiki, kes vaatavad meid YouTube'i vahendusel kas otseülekandes või kunagi hiljem. Järelvaatamisega. Nüüd on aeg meil asuda ettekannete juurde ja need ettekanded, tänased ettekanded on inspireeritud ühest 100 aasta tagusest sündmusest. Maailmakuulus Eesti astronoom Ernst Öpik nimelt saatis 7. aprillil aastal 1922 ajakirjale Astrophysical Journal oma värskelt valminud artikli, milles... Mis siin toimub siin? Ei siin selleks, aga siin ei ole... Hiir ei tööta, klaver ei tööta.
meil on nüüd see tehniline viperus ära lahendatud ja ma hakkasin rääkima, et 100 aastat tagasi, tõsi, 2 päeva rohkem kui 100 aastat tagasi saatis Ernst Öpik ajakirjale ära oma värske uurimustöö artikli, milles ta näitas, et Andromeda galaktika asub väljapool linnuteed. Ja me võime seda lugeda nagu selliseks teetähiseks, kus siis on ära mõõdetud galaktika kaugus ja me võime nüüd hakata rääkima sajandist, mille jooksul on mõõdetud galaktikate kaugusi nii väiksematel kui suurematel kaugustel ja sellel teemal hakkab meile rääkima õige varsti Peeter Tenjes, et kõigepealt siis sellest, milles seisnes Ernst Öpiku töö ja kuidas galaktikate kaugusi üldse määratakse. Siis teine ettekanne tuleb professor Elmo Tempeli esituses, kes räägib meile siis sellest, mis moodi Andromeda galaktika paistab erinevatel lainepikkustel. Et me oma silmadega näeme ainult seda nähtavat valgust, aga instrumentidega me saame registreerida väga erinevaid lainepikkusi. Andromeda galaktika paistab siis ka väga erinevalt ja sellest me kuuleme. Ja tänane kolmas ettekanne on Antti Tamme esituses ja tema räägib sellisest vaatlusinstrumentist nagu James Webbi kosmoseteleskoop ja mida siis kosmoseteleskoop pakub galaktikate uurijatele ja enne kõike, kuidas sünnivad galaktikad ja see ettekande pealkiri sai ka niimoodi sõnastatud, et James Webbi kosmoseteleskoop ja Beebi Andromeedad, ehk siis Andromeeda sarnased galaktikad, kui nad tekivad. Nii, aga läheme siis ettekannete juurde ja kuna meil on selline paralleelne osalus nii saalis kui YouTube'is, siis ma võin öelda, et need, kes YouTube'is jälgivad, et võite esitada ka küsimusi, et kirjutage küsimused siis sinna vestlusaknasse, me katsume need sealt vestlusaknast üles korjata ja siis ettekannete lõpus vastata. Aga meil on väike ajaline viivitus, nii et te võite juba julgesti ettekannete ajal neid küsimusi sõnastada ja me siis vastame jõudumööda. Aga nüüd ma palun siia Peeter Tenjese, kes hakkab meile rääkima galaktikate kauguste määramisest. Ole hea. Aitäh. Mul on väga hea meel, et korraldajad võimaldasid mul rääkida sellel väga niukasel huvitaval ja toredal teemal ja Ernst Öpikust. No, Ernst Öpikust on palju rääkida, aga selle poole tunni jooksul muidugi kõik ei jõua rääkida ära. Ja seetõttu ma tahaksin praegu ära tuua ainult 2 selliste Ernst Öpiku niukest varasemat tööde. Kõigepealt vihjata esimesele tööle, pangem tähele Ernst Öpiku sünniaastat ja töö ilmumise aega. Arvata võib, et see töö oli tehtud veel aasta varemisegi, mis tähendab seda, et Ernst Öpik oli selle töö tegemise ajal 22 aasta vanune. Ta oli Moskva ülikoolis sel ajal 4. kursuse tudeng. Nii et tegelikult 4. kursuse tudeng oma lihtsalt tudengi õppimise töö kõrval tegi suurepärase töö ja määras ära meie linnutee massi tiheduse päikese ümbruses. See töö on täiesti väärt tsiteerimist ka veel tänapäeval. Täiesti asjakohane töö nii metoodika kui ka tulemuste poolest. Aga siis see töö,
millele siis tänane ettekanne on pühendatud, on see teine siin, mis puudutab siis galaktikate kauguse määramise meetodit ning nagu Taavi juba ütles, sellest tööst, selle töö saatmisest on praktiliselt täpselt 100 aastat möödas. Nii, aga siis millest see töö siis nagu rääkis ja mis on siis nagu sellist olulist ja uut on? No kõigepealt taustast. See töö puudutas Andromeeda kauguse määramist ainult, aga selle töö taust ja tähtsus oli oluliselt suurem, sest et selle töö ilmumise ajal ja teostamise ajal umbes 20. aastate alguses oli tegelikult kogu astronoomias üks olulisemaid probleeme see, et kas taevast paistvad spiraaludud on siis linnutee sisesed objektid või on nad linnutee välised objektid. Ehk siis kas meil on võimalik rääkida galaktika välisest astronoomiast üldse ja kas galaktikast meie linnudest väljaspool ka midagi on. Nii et see oli selle töö nagu üks olulisemaid sellised tausta asju. Nii et ja siin ma toongi ära kõigepealt 1920, siis räägime siis sellest aastast umbes 4 peategelast, kes selle teemaga siis seotud olid. Öpit oli eks natuke hiljem, sellepärast pole tema pannud siia sulgudesse. Nii. Kõigepealt üks Hollandi astronoom Jacobus Kaptein oli sellel aastal 69-aastane. Ta oli selline soliidne vanaherra. Siis oli 2 nooremat meest, Herbert Goetis ja Harlow Shapley. Need olid üks nooremad mehed. Nii. Nüüd, milline oli siis sel ajal arusaam meie linnuteeste? No, kaptein, tema vaatas tähti ja tema nagu analüüs linnutee struktuurist ja linnutee mõõtmetest põhineski tähtede analüüsil, tähtede kauguste analüüsil. Tollal oli ikkagi päris juba mitmete tähtede parallaksid olid teada ja ta pani siis parallaksidega koostas siis, pani need tähed niimoodi paika, koostas linnutee kaardi. Puudus oli see, et ta ei arvestanud tähtede vahelist neeldumist. Ja oma töö tulemusena sai ta siis, et linnutee peaks... linnutee peaks nägema välja siis umbes selline. See oli kapteeni arusaam. Nii. See on umbes mõõtmed, 3 kiloparsekit paksus, 17 kiloparsekit läbimõõt ligikaudu ning päike... Päris linnutee keskel ei olnud, siin on linnutee keskkoht, päike oli tibakene linnutee nagu tsentrist eemal, no kiloparsekki võrra või midagi niimoodi, õige veidi eemal. No see on ka loomulikeks, sest kui me arvestame, et parallaks oli teada ainult kõige lähemate tähtede jaoks ja neeldumist ka ei olnud arvestatud, on selge see, et päike peab olema üsna linnutee tsentri lähedal. Nüüd teine mees oli siis Harlow Shapley. Tema vaatles kerasparvi. Kerasparvede kauguseid oli selle ajal juba ka päris palju teada. Kaugused määrast R-lüüra tähtede järgi ning kerasparvi, no kuna kerasparved ei olnud mitte tasandis, linnude tasandis, siis kerasparve neeldumine praktiliselt ei mõjutanud, õige vähe mõjutas ainult. Ja tema siis uuris kerasparvede kauguseid ja sai siis sellise asja, et kui päike on siin, eks niimoodi, siis kerasparved on need rohelised punktid kõik. See tähendab seda, et peaks aga olema, kerasparved ei tohiks ju linnutees olla nii ebasümmeetriliselt jaotunud. Ja ta siis postuleeris täiesti õigesti ja järeldas, et tegelikult kerasparved peaksid olema linnutee sentri suhtes sümmeetriliselt jaotunud. See tähendab, et linnutee center peaks olema kerasparvede jaotuse keskel kusagil siin
ja päike peaks olema tsentris siis üsna palju eemal. No, nende tolle aja mõõtmiste järgi siis pidid olema kuskil 15 kiloparsekit eemal. Nüüd see joonis on sama, mis eelmine joonis, ainult et siin on mastabid. Ma püüdsin silma järgi nii enam vähem nagu paika ajada mastabid. Et siis kapteini linnude oli nii väike ja Shapley linnude oli siis ligikaudu nii suur. Nii et Shapley linnude oli tegelikult tunduvalt eks suurem. Nii. Ja sellest lähtudes siis koostati ka kaks arusaama sellest, et mida siis need kauged spiraaludud nagu peaksid nagu kujutama endast. Shapley mudeli järgi oli, kuna linnud oli hästi suur, siis Shapley mudeli järgi olid need kauged spiraaludud sellised linnude sees olevad objektid. Aga oli teine mees, Herbert Goetis, kes võttis lähtekohaks selle, et linnude kapteni mudelid linnude on hästi üsna väike, siis need kauged spiraaludud pidid olema nagu eemal. Ja galaktika välised objektid. Mõlemad need tegelased, neil olid loomulikult eks omad argumentid, miks nad niimoodi arvasid. Miks nad arvasid, et just nii selline asi tuleneb. Siin on nüüd toodud siis nende argumentid. Shapley lähtus siis sellest, et linnud on eks hästi suur, nagu ta kerasparvedes sai. Nii, ja kõige lähem objekt on Andromeda galaktika meile. Ja et kui Andromeda galaktika oleks ka sama suur nagu meie linnude, siis ta peaks asuma tohutult kaugel. Aga 1885. aastal ka Tartu observatooriumis leiti üks supernova Andromeda galaktikast, leiti Nova, uus täht, leiti Andromeda galaktikast. Ja sellest kui arvutada, kui oletada, et Andromeda oleks siis sellisel kaugusel, siis see Nova oleks pidanud olema absurdselt ele. Mille siis Shapley nagu tagasi lükkas ja saigi, et järelikult Andromeda ei saa olla nii kaugel. Nii. Ja Shapley analüüsis ka Andromeda galaktika värvuseid ja teiste galaktikate, teiste spiraaludude värvuseid ja sai, et järjeldased need teiste spiraaludude värvused noh, sarnanevad nagu kaasudude värvusele. Noh, mõned punakamad eks ja siis sinakamad ja ta arvas, et need on siis vastavad siis kaasudude värvustele. Goetis analüüsis seda asja teistmoodi natukeneks. Tema postuloidis siis selle asja ära, et linnud on väikeste mõõtmetega ja ta vaatas teiste mitmete galaktikate ta vaatas mitmeid noovasi ja teiste galaktikate noovasi nii-öelda. Nii. Ning nende alusel ta sai, et tegelikult analüüsidis ka tähtede heledusi ja kõiki eledamate tähtede heledusi ja sai, et tegelikult, et ilmselt selle Andromeda galaktika noovaga, sellega peab olema midagi sassis, et see ei saa olla päris tavaline galaktika, meie galaktikaseks nähtud noovad. Meie galaktikas oli palju noovasi nähtud ja see ei saa vastata, see tõenäoliselt ei vasta sellele tavalisele noovale. Nii, nüüd kui Shapley analüüsiseks spiraaludude värvuseid, siis Goetis võttis natukene tõsisemalt asja. Ta analüüsis juba spektreid ja analüüsides spektreid ta sai, et nende spiraaludude spektrid on no, üsna hästi kujutatavad kui paljude erinevat sorti tähtede spektrite summa. Nii. Ning ta sai ka analüüsis ka nende heledusjaotus ja sai, et nende heleduste jaotus sananeb linnude heleduste jaotustega. Nii. Nüüd siin on mul välja toodud siis, et valed argumentid. Mis siis olid valed nendes punasega ära toodud? No, see oli enam vähem õige. No, me teame praegu, et mõõtmed on natuke teistsugused, aga ikkagi olemuslikult see oli õige. Nüüd see oli ka olemuslikult õige. No, Nova on, see on omaette teema natukene. Nii. Aga see oli muidugi täiesti no, puusse pandud, nii, see oletus. Täpselt nii nagu Goetisel oli see esimene eeldus, oli vale. Teised olid õiged argumendid. Kui Öpik hakkas oma tööd tegema, siis Öpik
noh , kujundas loomulikult , eks , oma arusaama ka sellest diskussioonist välja . ja Öpik aktsepteeris siis , siin on rohelisega toodud need argumendid , mida Öpik aktsepteeris . Öpikul oli väga hea anne väga sellistest erinevatest vaatlusandmetest eristada välja just need vaatlusandmed , mida ta pidas õigeks ja mis on õiged . ja see oli väga niisugune , noh , see oli hea anne . see ei õnnestu kaugeltki mitte igalühel , eks . et just saada aru rägastikust , et mis on õiged andmed ja mis on valed andmed . ja seega Öpik aktsepteeris just need , ilusti need õiged andmed siit ära . ja muidugi , eks need viskas nad loomulikult punased kõrvale ära . nii , ja aga nüüd siis konkreetsemalt siis selle töö juurde . see töö ilmus siis ajakirjas Astrophysical Journal ja selle töö idee on siin siis ära toodud , selle meetodi olemuse idee . Idee oli see , et eeldada , et meie linnutee ja Andromeeda galaktika on omavahel üsna sarnased objektid . Nad on enam-vähem ühesugused , nende , ja oluline , et nende tähekoostis on ligikaudu samasugune . see oli see tema põhiidee . ja võttes juba , postuleerides selle , et nad on sarnased objektid , siis on võimalik meil kasutada juba galaktika pöörlemise andmeid ja fotomeetria andmeid ja kõiki muid andmeid ja siis arvutada välja Andromeeda galaktika kaugus . siin on toodud Andromeeda galaktika pöörlemiskõver , noh , see on näha , et see on aastast 1970, see tähendab tunduvalt hiljem . aga noh , selline ta umbes välja näeb , see pöörlemise andmed . Öpikul aastal 1922 loomulikult nii häid andmeid ei olnud . Öpikul sel ajal oli Andromeeda pöörlemisest teada ainult see jupikene , mis siin on selle punase kasti sees , nii et tegelikult kaunis kasinalt . aga ikkagi , tulemus oli ikkagi , tuli päris hea . mis siis oli Öpiku selle töö nagu või meetodi idee ? no meetodi idee oli kasutada väga lihtsat dünaamikat , eks . kui me võtame , et meil on mingi massijaotus ja selle ümber tiirleb , eks , võtame lihtsuse mõttes ringorbiidil mingisugune testkeha , eks , kaugusel R , siis kõige lihtsamast kinemaatika seadustest võrdsustades gravitatsioonijõu ja kesktõmbejõu , me saame seosed , selle testkeha tiirlemise kiirus on võrdeline , noh , gravitatsiooni konstant on ees ja seda ma ei arvesta , hakkan siia kirjutama , on võrdeline selle orbiidi sees oleva massiga ja jagatud orbiidi raadiusega . ehk siis , kui me , eks , vaatame näiteks siin tiirlevat keha , siis on see , siis me saame pöörlemise järgi siin selle sees oleva massi , kui me võtame siin tiirleva keha , siis saame selle sees oleva massi , nii . no tegelikult see kaugusi me ei tea , me teame ainult , kui me vaatame taevast , siis me teame loomulikult ainult nurkkaugust , eks . ehk siis me peame kasutama seda tuntud seost , kui , eks , et lineaarne kaugus on objekti kaugus ehk galaktika kaugus ja korrutada nurkkaugusega , nii . ja kui siis võtta , niimoodi koostada selline graafik ja panna siia nurkkaugused , siis me saamegi pöörlemise sellise kõvera , et pöörlemise ruut ja nurkkaugus siit , nii . see oli siis pöörlemise andmed . ja eks nagu veel kord , eks mäletame , et Öpikul oli ainult see osakene siin , see väikene jupikene siin teada . nii , nüüd oli ka fotomeetria . Öpik kasutas ka fotomeetriat loomulikult . siin on üks Andromeeda galaktika pilt , see on 1888. aastal 20-tollise reflektoriga tehtud pilt . mul seda pilti , mida Öpik kasutas , ei olnud nagu kuskilt võtta . Öpik tegi ise pildi Tartu tähetornis Petsvalli 6-tollise
teleskoobiga, mis on, eks kui te lähete, see on praegu, kui seal alles, kui te lähete sinna Tartu tähetorni, siis seal ees on eks üks eraldi olev paviljon ja seal ongi see Petsvali teleskoob. Mul on väga hea meel, et kui ma olin teise kursuse tudenge, siis Jaan Einasto ütles mulle, et mine Tartu tähetorni ja räägi Uuga Raudsaarega, et hakata ka selle Petsvali teleskoobiga vaatlema, et sa saaksid siis natukene vaatuspraktikat. Seda ma tegingi. Nii et mina pildisin ka selle sama Petsvali teleskoobiga, et asteroide, väikeplaneete, komeete. Nii. Aga siis jah, õpik siis pildistas selle Petsvali teleskoobiga, ekspositsioon oli 90 minutit, teleskoobiga Andromeda galaktikat ja sai mõõtis ise ka siis heleduse jaotus ära ja sai heleduse jaotuse. No siin on see heleduse jaotus, siin on illustratiivne ainult lihtsalt, et milline ta välja võiks näha siis heleduse jaotus. Nii. Nii, ja selle heleduse jaotuse alusel me võime teha täpselt samamoodi, et arvutame välja, mõõdame ja arvutame, siis mingi ka raadiuse sees oleva heleduse. Tähistame selle suure L-iga. Aga jällegi, eks reaalselt me sellist heledust, no tegelikku heledust ei näe, me näeme ainult näivat heledust. Eks siis see, mis siin on väikene L. Aga näiv heledus ja tõeline heledus on omavahel ka kauguse abil seotud, nagu me teame. Eks? Sest kogu see heledus suur L, see kiiratakse kogu ruumi nurka laiali. Ja seetõttu tuleb siin kauguse ruudu sõltuvus sisse nimetajas. Nii. Eks? Veel kord siis ma kirjutasin siia välja meenutuseks, et mis see idee siis oli õpikul. Õpiku idee oli, eks, et Andromeda galaktikal ja meie galaktikal on samasugune tähekoostis. No, spektrit alusel see tuli välja, eks. Samasugune tähekoostis, spektrid olid sarnased ja sellise tähekoostise, keskmise tähekoostise üks sellise iseloomustav suurus on massheleduse, keskmine massheleduse suhe, mida siin on tähistud tähega F. Kui massheledus on tähega F, siis eks M on F korda L. Nii. Ja õpik võttis siis linnude massheledussuhte, kasutas linnude massheledussuhet, see oli mitmetest töödest, aga ka kapteeni tähe loenditest oli, ja ta konkreetselt võttis 2,6 väikese ühikutes linnude massheledussuhe, kasutas seda numbrit siis. Ning võttes nüüd need kaks seost, mis meil eks olid, kõigepealt eks kiiruse ruut on võrdeline M jagatud R-iga, R-i asemele paneme D korda nurkkaugus, nii M-i asemele paneme F korda L, nii. Ja saame, eks see oli meil seos ja siis L oli selline seos, paneme selle L-i siit siia ja saamegi galaktika kauguseks jaoks sellise valemi, et galaktika kaugus on võrdeline mingisuguse see nurk kaugus, siis kus me seda kiirust mõõdame, korrutada kiiruse ruut, massiledus suhe ja näiv heledus mingisuguse raadiuse sees. Siis. Nii. Nüüd. Ja see seos annabki ilusti ja täpselt meile Andromeda galaktika kauguse. Ma neid numbreid ei hakanud siia lähtenumbrid, ei hakanud välja kirjutama. Õpik tegi, noh, tal oli vaja võtta siis vaatlusandmed, need, millest ma enne rääkisin. Need tuli ka veel mitmetest aspektidest korrigeerida, natukene neeldumisest korrigeerida, Andromeda galaktika kaldest korrigeerida ja muudest asjadest. Selle töö ta tegi ilusti ja korrektselt ära ning sai tulemuseks siis, et Andromeda asub meist siis 450 kiloparsekki kaugusel. Hiljem arendas välja kauguse määramise meetodi Edwin Hubble, kes tegi seda cefeidide baasil ja sai cefeidide baasil kauguseks 290 kiloparsekit. No, tegelikult cefeidide meetod on muidugi isenesest täpsem meetod, aga ainult sellisel juhul, kui on teada täpselt cefeidide periodeleduse suhe väga täpselt. Tollajal see seos oli, nagu teada, niimoodi, noh,
nadilt natukene, mis tõttu ka siis Hubble'i saadud kaugus tuli natukene kehvem. No, 1944. aastal Walter Baade kalibreeris siis Cepheidid uuesti ümber ja siis osutus, et tegelikult ümber kalibreerides 1944. aastal juba kõik kaugused suurenesid kaks korda, nii et tegelikult õige peatselt see kaugus läks ka kaks korda suuremaks ja nagu me näeme, siis ta juba läks juba selle järjestööpiku kaugusega enam-vähem niimoodi võrreldavaks täiesti. No, tänapäeval on kauguseks hinnatud selline suurus, see on nüüd õige kaugus, aga jällegi meenutagem seda, et kui nadise pöörlemiskõver oli, mis oli eks nagu õpikul kasutada, see oli ikka väga armetu. Nii et tegelikult kõike seda arvesse võttes on saadud tulemus lihtsalt suurepärane. Õpiku tööst tuli veel. See töö ei olnud ainult see sama, lihtne töö. Ma ei vaadanud kella, palju mul aega on, mingi 10. Et lisaks sellele Andromeda kauguse määramisele, Öpik määras ka Andromeda galaktika keskosa massi. No keskosa sellepärast, et pöörlemine oli ainult keskosas teada. Ja ka üritas siis ekstrapoolida seda sama ka siis nagu kaugematele kohtadele, vastavalt heleduse jaotusele, eeldades, et massiheledussuhe on üle kogu galaktika, täpselt samasugune sai siis kogu massi. Ning tegelikult, kui vaadata seda Ernst Öpiku tööd, seda 22. aastal ilmunud tööd, siis tegelikult noh, omal ajal kõige rohkem nagu tsiteeritigi Öpiku massi määramise nagu seda aspekti. Sest noh, ma ütlen, et kaugused tulid Cepheidide kaudu varsti tulid nad juba täpsemalt ja nii et pikka aega ei novaatorlikuks just see massi hindamise töö. Nii. Nüüd teine boonus on ka, eks, sellel tööl muidugi siin. See on see, et see Nova, eks, 1885. aastal, mis määrati siis Arktik, oli see Tartu observatooriumis, kes siis avastas esimese väliskalaktilise supernova. No tol ajal muidugi ei teatud, et ta on supernova, tol ajal teati, et see on lihtsalt nova, aga ikkagi just see Hartwigi kaugel leitud objekt, siis S Andromeda, see oli just see, mis nagu oli Fritz Wickile ja Walter Baadele oli nagu noh, väga tugevaks inspiratsiooniks, et nad tõid üldse sisse mõiste supernova. Algul supernovat kirjutati sidekriipsuga niimoodi. Ja kõik esimesena kasutas mõistet supernova sidekriipsuga kirjutatud Fritz Zwicky 31. aastal ühes oma loengus. Nii. Aga siis 34. aastal ilmus siis Zwicky ja Baade ühisartikkel Stape Jotis Astrophysical Journalis, kus nad juba siis arendasid selle supernova kontseptsiooni juba noh, ilusti välja juba täielikumalt. Ja, nii. Millal see side kriipsit ära kadus, sellest ajalugu vaikib. Nii et see oli tegelikult eks see ikkagi ja kogu aeg eks ikkagi oli Andromeda kaugus oluline ja see S Andromeda, see siis jutumärkides Nova avastatud, mõlemad on Tartu observatooriumis, Tartu observatooriumis tehtud suurepärased teadustööd. Eks? Nii, ning nagu öeldakse veel, üks siis last but not least, eks ma jälle meenutan seda, et Öpik eeldas, et tähekoostise on ketas galaktikates, ehk siis Andromeda ja meie galaktikates ja kõikides teistes ketas galaktikates on siis ligikaudu sarnane, ehk massiheledussuhe on konstant. Sellest tulenes ka üht-teist. See on see eeldus, et ma praegu hakkame mujalt peale. Et 1977. aastal kaks astronoomi, Brent Tully ja Richard Fisher, leidsid empiirilise seose. Leidsid empiiriliselt, et kui panna ühele teljele absoluutne tähesuurus, teisele teljele logaritme pöörlemiskiirusest,
noh , seal peab olema pöörlemiskiiruse maksimaalne väärtus , siis tuleb lineaarne seos ligikaudu . no kuna see on logaritmiline telestik ja see on logaritmiline telestik , siis lineaarne seos vastab , eks , astmeseadusele . ehk siis , et mingi galaktika heledus on võrdeline pöörlemiskiiruse kuubiga . no see aste sõltub ka sellest , mis värvuses see heledus on mõõdetud , aga ütleme , mingisugune aste siis . ja loomulikult , kui empiiriliselt oli selline seos leitud , siis hakati kohe mõtlema , et miks selline siis , noh , millest selline seos tuleneb . ning saadi , et selline seos kehtib või tuleneb niimoodi loomulikult siis , kui galaktikate pöörlemiskõverad on tasased , mis siis , nagu me praegu teame , ongi , ning massiledussuhe on konstant . kui need võtta , need kaks eeldust , siis on võimalik näidata , et tuleb selline ligikaudne seos . nii . ja see on suurepärane võimalus galaktikate kauguste määramiseks , paljude galaktikate kauguste määramiseks , sest eks kui me mõõdame siis pöörlemiskiiruse raadiovaatlustest , enamasti tehakse see neutraalse vesiniku vaatlustest , pöörlemiskiirus , nii , siis selles seose pöörlemiskiirusest me saame kohe galaktika absoluutse heleduse . võrdleme seda näiva heledusega , saamegi kohe galaktika kauguse teada . nii et see on äärmiselt hea ja kiire ja efektiivne meetod galaktikate kauguste leidmiseks . ning osutub , et ta on ka üsna täpne meetod , sest kui kasutada siin infrapunast heledust , lähi-infrapunaheledust , siis osutub , et see hajuvus siin seoses on üllatavalt väike . no üllatavalt väike on ta sellepärast , et massiledussuhe on üsna hea täpsusega tõesti , noh , konstant . galaktikates massiledussuhe , optilise kiirguse massiledussuhe , noh , sõltub , kõigub niimoodi , noh , 3-st 5-ni 6-ni , nii et tegelikult üsna vähe kõigub . noh , see on sellepärast ka lihtsalt , et eks galaktika on väga paljude tähtede superpositsioon , ehk siis statistiliselt keskmistub ära üsna niimoodi hea täpsusega , nii . ja see on erakordselt hea meetod , sest see võimaldab määrata väga paljude galaktikate kauguselt kauguseid üsna kergelt , Hubble'i paisumisest sõltumatult . aga see on väga suur väärtus , sest kui me saame kaugused määrata Hubble'i paisumisest sõltumatult , siis me saame arvutada , et milline peaks olema Hubble'i paisumise kiirus antud galaktika kaugusel . ja kui me võrdleme seda tõelise vaadeldud kiirusega , siis me saame teada , kuidas , millised on need galaktikate sellised , noh , nagu pekuliaarsed kiirused ehk kõrvalekaldumised ühtlasest sellest Hubble'i paisumisest , mis on kosmoloogias äärmiselt suure tähtsusega nagu , noh , teadmine . ja seega siis võime öelda , et tegelikult selle väga tähtsa meetodi juured baseeruvad ka mingil määral Ernst Öpiku nagu ideel . siia ma tõin veel lõpuks siis , see on vist eelviimane slaid , tõin lõpuks ära , et millised need galaktikate kauguste määramise meetodid siis on niimoodi , noh , püüdsin panna enam-vähem järjest  kõigepealt , eks kõige tähtsam galaktikate ja kõige otsesem galaktikate kauguse määramise meetod on muidugi tavaline parallaks , eks mäletate , parallakse kasutas ka siis kaptein oma esimese mudeli , linnude mudeli koostamiseks . kuid Gaia satelliidi abil on meil mõne , praegu on juba väga palju kauguseid teada , aga kui Gaia satelliit ka oma pikenduseluea lõpetab , siis selleks ajaks on meil teada juba kaugused noh , vähemalt 1,5 miljardile tähele , võib-olla et isegi rohkematele tähtedele linnude eest ning lisaks sellele ka nii , noh , ma ise hindasin , et kuskil 20-le lähemale galaktika , lähema galaktika jaoks , no nad on kõik ikkagi enam-vähem lokaalse grupi objektid . Võib mõelda , et kas tõesti on siis ka galaktikatele kaugused võimalik määrata , sest teatavasti Gaia satelliit mõõdab ikkagi piisava täpsusega kaugused ainult kuskil , noh , 10 kiloparsekit päikesest või midagi nii , aga galaktikad teatavasti on ju kaugemal . aga arvestame sellega , et igas galaktikas on tähti hästi palju
ja kõik need me saame mingi galaktika kauguse määramiseks keskmistada kõiki neid palju tähti. Ning juba Gaia satelliidiga on juba määratud ilusti Andromeda galaktika kaugus uuesti, no mitte küll väga hästi, aga ikkagi andmed alles tulevad ja ka mõnede kääbusgalaktikate kaugused ja oma liikumised on määratud ilusti ära juba. Nii et loodetavasti need paar kümmend, need on siis eks kõige lähemad kääbusgalaktikad, eks ikkagi linnude ümber olevad kõige lähemad kääbusgalaktikad. Nii et parallaks, aga parallakside abil me saame kalibreerida järgmise kauguse mõõtmise objekti, see on Cepheidid. Cepheidid on kogu aeg olnud äärmiselt tähtis galaktikate kauguste määramise meetod ja saame ka kalibreerida Cepheidide seose ja selle abil määrata kauguseid. Kuskil hinnatakse, et 30-40 megaparsekini, mõned ütlevad isegi, et tegelikult, et meetod piisava täpsusega isegi kehtib 50 megaparseki kauguseni, aga oleme natuke pessimistlikud, siis me pettu. Nii. Siis see eelmine meetod, mida ma enne põhjalikumalt kirjeldasin, oli siis see Talley-Fisheri seos. Sellega on võimalik määrata kauguseid siis päris õige mitmesaja megaparsekini. Siis on Hubble'i seadus, mille te jaoks on väga palju eri projekte, mis on spektrid punanihke alusel määravad väga suurte koguste galaktikate kauguseid. No üks eri projekt, millest Elmo Tempel võib rääkida pikalt, on Formost projekt, mis määrab kuskil vist 8 miljonit galaktikat või midagi niimoodi, aga neid projekte tehakse kogu aeg juurde. Nii et hinnatakse, et võib-olla, et jah, mingi 5 aasta pärast on juba paarkümmend miljonit punanihet teada või midagi niimoodi. Ja muidugi kõige kaugemad objektid on muidugi esimest tüüpi supernoovad, mille te kohta on ka siis mitmed eraldi satelliidid peatselt üles minemas. Euroopa satelliit, Ameerika satelliit, muidugi James Webbi kosmoseteleskoop, millest ka täna tuleb juttu veel. Nii et tegelikult progress galaktikate kauguste määramisel on olnud väga suur ja üha suuremaks ja paremaks läheb. Nii, selle optimistliku noodiga ma lähengi siis kokkuvõtte juurde. Minu aeg on ka ümber saanud. Nii et veel kord, et mida siis meelde jätta, on see, et Ernst Öpik pakkus välja siis originaalse kauguse määramise meetodi. Jah, paraku eks ta jäi omal ajal, see kauguse meetod jäi nagu pisut tahaplaanile, võrreldes sellega, et ta määras ka galaktika massi ära, sest et üsna varsti tulid tõesti siis Cepheidide meetod juurde. Cepheidide meetod on täpsem, eeldusel, et vastav kalibratsiooni seos on täpne. Nii. Ning Öpiku meetodit on siis rakendatud sisuliselt Talley-Fisheri seoses väga edukalt väga paljude galaktikate jaoks ja selle meetodi rakendamine võimaldab meil määrata siis Hubble'i paisumisest kõrvale kaldeid. Kuidas universum paisub ka lokaalselt. Nii et tänan tähelepanu eest. Nii, suur aitäh, Peeter. Millised on küsimused? Tõnis küsib, aga nüüd teeme niimoodi, et küsime mikrofoni abil. Mul on selline küsimus, et kas Öpik mõõtis juba enne seda Andromeda galaktika kauguse määramise tööd kaksiktähtede omadusi? Ja sealt määras tõenäoliselt ka masse ja heledusi, mida tõenäoliselt vaid määraski neid. Et kas sa tead, kas see töö, või need tööd, et kus ta nii-öelda napilt valge kääbus avastamise nii-öelda tagasi lükkas, et see on usku, see ei ole nagu realistlik. Et kas see töö oli ka
Andromeeda kauguse tööl just massheledussuhte vaatest midagi olulist ? ei , selles Andromeeda tööst ta midagi sellist ei maini . aitäh . nii , veel küsimusi ? Elmo küsib . et ma küsiks sedasi , et kui Öpikul oleks olnud tänapäevased vaatlusandmed ja ta oleks oma meetodit rakendanud nii-öelda ideaalsetele andmetele , kas ta oleks saanud siis väga täpse tulemuse ? Sellele on raske vastata , tähendab , eks tema , ta oleks saanud siis nii täpse tulemuse , kuivõrd Andromeeda massheledus , keskmine tähtede massheledussuhe ja linnutee massheledussuhe on sarnane . massheledussuhe sõltub galaktika morfoloogilisest tüübist . meie galaktika Hubble'i klassifikatsiooni järgi morfoloogiliseks tüübiks loetakse SBC tüüpi , Andromeedal on ta SB tüüp , nii et nad on veidikene erinevad , meie galaktika on veidikene hilisemat tüüpi spiraalgalaktika ja massheledussuhe selle tõttu ka on pisut väiksem keskmiselt . nüüd kui palju väiksem , seda ma niimoodi nagu intuitiivselt või lambist nagu öelda ei oska , ma arvan , et see statistiline erinevus võib jääda kuskil paarikümne protsendi piiresse , ütleme , kui mis see siis on , kui on , eks meil massheledussuhe on viis , siis 20% on eks pluss-miinus üks , ütleme . jah , kuskil paarikümne protsendi piiresse oleks viga tulnud arvatavasti . nii et ja massheledussuhe läks selleks võrdeliselt sisse . nii et kah paarkümmend . jah . sest kui Cepheidide kalibratsioon , eriti nüüd Gaia abil , kui Cepheidide kalibratsioon tehakse ikka briljantselt ära , arvestades ka Cepheidide erinevaid metallilisusi ja kõiki asju , kõiki neid asju tehakse briljantselt ära , siis Cepheidid on täpsemad . aga Cepheide on Andromeedas on jah , Cepheide võimalik näha , aga jällegi , eks Cepheide on võimalik eristada ainult kuskil kauguseni 40 megaparsekit . Cepheidid on täpsemad . nii , veel küsimusi ? saalist ei näe . ma küsiks ise ühe küsimuse , et kuidas sa näed , et kas Andromeeda galaktikal on edaspidi ka mingisugune selline roll mingisuguse uue nähtuse avastamisel või millegi kalibreerimisel või ? Kindlasti on , sest ikkagi me oleme väga õnnelikus seisus , et meie niimoodi väga lähedal meie linnuteele on selline galaktika , mis on väga sarnane meie linnuteega . ja see linnutee sees olles , eks on raske näha , milline me väljaspoolt välja näeksime . aga neutraalse vesiniku vaatlustest ja mitmetest aspektidest on ikkagi Andromeeda galaktika meiega üsna sarnane , väga , väga sarnane . nii et see on väga hea ja õnnelik juhus , et on . ja Andromeedat on kindlasti võimalik kasutada nii mõnegi asja kalibreerimiseks veel , jah . nii , veel küsimusi ? ma tahaks veel selle Öpiku ande kohta küsida , sa ütlesid , et Öpikul oli anne tunda ära need andmed , mis vastavad tõele ja heita kõrvale need , mis ei vasta tõele , et kas see on nagu isiksuse omadus või saab seda treenida ka , et kas me saame treenida nii-öelda Öpikuks ennast ? ma arvan , et saab ikka treenida , loomulikult , sest peab , eks oskama näha õiget asja , aga õiget asja on võimalik näha siis , kui sul on teadmised ja äratundmise et sa tunned ära seda ka . nii et jah , kindlasti seda on võimalik treenida lihtsalt õppides . jah , tavaline matemaatika
füüsika, teoreetiline füüsika. See aitab kindlasti. Aga jällegi, eks, kui sul on see anne juba olemas, siis on lihtsam õppida. Nii, suur aitäh. Täname Peetrit veel kord. Nii, ja läheme nüüd järgmise ettekande juurde. Järgmise ettekande peab Elmo Tempel, kes räägib meile sellest, mis moodi Andromeda galaktika näeb välja erinevatel lainepikkustel. Nii, meil on siin väike tehniline viperus, mis on tarvis ületada. Ma teed sissejuhatuse niimoodi ära, et kui Peeter rääkis sellest, mis on kunagi minevikus olnud ja nii-öelda, mida on juba uuritud ja siis Anti pärast mind räägib sellest, mis alles tuleb, siis mina räägin nii-öelda sellest, mis sinna vahepeal jääb. Ehk siis nii-öelda, kui eile oli ära, homme alles tuleb, siis mina räägin sellest, mis on Andromedaga täna. Aga see täna ka nii-öelda teaduslikus mõttes on mitte üks päev, vaid selline natukene pikem periood ja põhimõtteliselt ma räägin sellest nii-öelda lähtudes sellest vaatenurgast, et kuidas mina ise olen Andromedaga kokku puutunud ja ma tegin siin vahepeal väikse arvutuse, et ma nii-öelda hakkasin teaduslikult bakalauruse ajal Andromedaga tegelema umbes täpselt 20 aastat tagasi, nii et see minu Andromeda aeg on umbes 20 aastat. Ja noh, meenutuseks siis see, et kus see Andromeda üldse asub, et kui me vaatame ülesse taevasse, siis ta on seal linnutee all ja enne me Peetriga istusime seal eesruumis ja nii-öelda üritasime selle kivipannoo peal Andromedat paika panna ja et kes ei tea, siis ta on seal all vasakus nurgas kuskil, seal ta asub. Et eestlaste jaoks ta ilmselt väga oluline objekt, nii-öelda rahva jaoks ei olnud, aga teaduslikult on ta olnud meile väga oluline. Ja siin on nii-öelda meie enda poolt kokku pandud, siis minu ja Taavi poolt peamiselt kokku pandud pilt Andromedast, mis on nii-öelda jõudnud ka igale poole mujale, nagu näiteks siia meie saali kõrvale seina peale Tartu tähetorni, vähemalt Jõgeva gümnaasiumist on üleval ja veel mõnes kohas. Et selle kohta võiks öelda, et see nii-öelda populariseerimise võtmes on ka Andromeda tegelikult andnud väga palju materjali. Et ma olen alati nii-öelda sellistel populaarsetel ettekannete juures näidanud ka seda pilti, et see ei ole midagi sellist, mis meil hetkel on näha, see on selline väga kauge tulevik, et kui Peeter vihjas Hubble'i seadusele, et galaktikad, mis meist on eemal, et need liiguvad meist eemale, lähevad aina kaugemale, siis tegelikult seal on erandeid ja üks erand näiteks ongi Andromeda, et Andromeda üldse ei liigu meist eemale, nagu universumi paisumisest võiks eeldada, vaid ta tegelikult liigub meie poole. Ja umbes 4 või 5 miljardi aasta pärast, kui me vaataks taevasse, siis me näeksime Andromedat veelgi paremini, nii et me hetkel oleme õnnelikud, et me näeme Andromedat, aga ma arvan, et mõne miljardi aasta pärast me oleksime veelgi õnnelikumad, sest siis Andromeda on veelgi suurem seal taevas. Aga jätame selle järgmise põlvkonna teadlastele. Et täna me räägime ainult nii-öelda ühest objektist, see on Andromeda. Aga tegelikult see universumi looma, et galaktikate koha pealt on palju kirjum, et lihtsalt oleks see taust, et Andromeda ei ole nii-öelda ainult üks objekt ja ainukene objekt, siis tegelikult neid objekte on väga mitmesuguseid. Siin on lihtsalt väljavõte mingisugustest galaktikatest, et neid on sellised väga eriskummalisi. On spiraalseid, mis on igavad galaktikad, vähemalt nii-öelda visuaalselt vaadata, dünaamiliselt on nad muidugi küllaltki huvitavad. Siis on nii-öelda need ketasgalaktikad nagu Andromeda ja siis põrkuvad galaktikad, mis tegelikult on ütleme teaduslikult kõige huvitavamad, sest need galaktikate põrked on need, mis on määravad üldse selle, kuidas galaktika tekib. Ilma põrget, et meil ei oleks sellist galaktikat, nagu on meie linnutee galaktika või on Andromeda galaktika, nii et see on selles mõttes teaduslikust aspektist. Galaktikate põrked on vast ühed kõige huvitavamad sündmused. Aga mitte kõigest sellest ei tahtnud ma täna rääkida. Et tänane ettekande teema mul siis nagu Taavi selle seal programmis välja kuulutas, on siis nii-öelda see mitme lainepikkus Andromeda või mis iganes see termin seal ei olnud.
multispektraalne Andromeda. Et kui keegi tahab nii-öelda näha seda videot, mis siin selle pildi taga on, siis seda saab YouTubeist üles otsida, et see on see Andromeda multi-wavelength Andromeda, trükkida Google'isse sisse, siis tuleb see video välja, mis tegelikult näitabki seda, kuidas Andromeda väga erinevate lainepikkustel välja näeb. Et siin järgmistel slaididel mul on nii-öelda need pildid erinevatest lainepikkustest olemas, nii et me ei hakka seda videot praegu siin käima panema. Nii, enne kui nii-öelda läheb konkreetselt selle juurde, mis me ise teinud oleme siin viimase 10-20 aasta jooksul, veel natukene võrdlus selle linnuteega. Et kui Peeter mainis, et see Andromeda on meile väga sarnane galaktik, et siis nii-öelda see visuaalne ettekujutus reaalselt olemas oleks, siis siin ongi pandud kõrvuti Andromeda pilt, mis on paremal ja siis vasakul ei ole nii-öelda pildistatud objekt, vaid see on nii-öelda kunstniku poolt kokku pandud linnutee galaktika või selline, milline nii-öelda ideaalis linnutee galaktika võiks välja näha. Et kas ta tegelikult täpselt selline on, me ei tea, sest me oleme ise seal sees, aga midagi sellist umbes välja näeb. Ja ta on küllaltki sarnane selle Andromeda galaktikaga, nii et põhimõtteliselt järeldused, mis me teeme Andromeda kohta, kehtivad vähemalt nii-öelda, vähemalt üldiselt kehtivad ka kõik linnutee galaktika kohta. Nii, see on jah nii-öelda pilt, mida ma kooliõpilastega, ma küsin, et kes arvab, et tegemist on täpselt sama objektiga, ma arvan, et siin astronoomi huviliste juures ei ole seda küsimust vaja küsida, kõik teavad, et see ei saa olla sama objekt, sest et me ei saa liikuda ühe galaktika nii-öelda serva pealt tema ette ja siis näha, milline ta sealt välja näeb, aga kooliõpilased jah umbes ütleme, et pooleks on see küsitluse tulemused, et kui küsida, kes arvab, et see on sama objekt ja kes arvab, et on erinev, et siis see nii-öelda nägemine, et me näeme universumit ainult ühest vaatepunktist ja meil ei ole võimalik seda vaatepunkti muuta, on, võiks öelda, et küllaltki tugev kitsendus ja sama on tegelikult Andromeedaga. Et ma siin hiljem näitan seda, et me oleme, et Andromeedas tegelikult, kui sellele läheneda teaduslikult, siis on võimalik näha ka Andromeedast nii-öelda, kui me reaalselt taevas näeme teda külje pealt või väikse nurga all, siis tegelikult me saame minna tema ette ja vaadata, milline ta pealt välja näeb. Et ma oma ettekande lõpus jõuan selliste piltideni ka, nii et otseselt me ei saa ise liikuda, aga teaduslikult me saame keerata galaktikat ja näha, milline ta välja näeb. Ja Andromeda puhul me näeme seda varsti. Ja kui nüüd nii-öelda panna asi natukene suuremasse konteksti, nii-öelda universumi mõistes, siis Andromeda ei ole nii-öelda üksik galaktika siin meie kõrval. Et siin meie kõrval on neid teisi galaktikaid rohkemgi kui ainult üks. Ja siin sellel vasakpoolsel pildil ongi toodud need kaks suuremat, on seal Andromeda ja linnutee galaktika ja nende ümber on mitukümmend sellist väiksemat objekti. Need on nii-öelda need kääbusgalaktikad, mis siis kõik liiguvad siin meie ümber. Et kõige tuntum neist vist on Magalhäsi pilved, mis on linnutee ümber. Ja need siis tegelikult ongi need galaktikate ehituskivid nii-öelda, et nende nii-öelda alla neelemise tõttu või nende väiksemate põrkumisel või liitumisel suurtemate süsteemidega tekivadki veel suuremad galaktikad. Ja selline nii-öelda ongi see meie enda galaktika ajalugu ka on tegelikult nende väga paljude väikeste galaktikate nii-öelda alla neelemise tõttu on ta kasvanud. Ja see nüüd ongi nende järgmiste vaatusprogrammide üks peamise eesmärki leida üles need nii-öelda meie enda linnutees, need ehituskivid, kuidas ta on kasvanud ja tekkinud. Ja seal paremal pool on nii-öelda see meie kohalik grupp, mis on siis linnutee ja Andromeda, et need on pandud natukene veel suuremasse konteksti, et seal on nad üks punkt seal keskel, et seal ümber on siis nii-öelda meie lähedases universumis veel kõik teised galaktikaid ja tegelikult, kui seal tundub, et seal need galaktikaid on päris palju, siis kui me võtaksime universumi keskmise tiheduse, siis tegelikult see on ikka väga tühi piirkond. Et meie enda linnutee ja Andromeda asuvad universumis sellise suure tühimiku serva peal, kus sisuliselt on galaktikaid väga vähe. Et keskmiselt on universumis palju rohkem galaktikaid nii-öelda selle ruumala ühiku kohta kui siin meie lähiümbruses. Ja see paremal pool olev suurem parv on see Virgo galaktika parv. Ja see on nii-öelda, üks öelda, et viimastel aastatel saanud tuntuks selle poolest, et seal Virgo parve keskel on see M81, kui ma ei eksi, et siis mille keskmine ole must auk esimest korda pildistati. Et see siis nii-öelda osub, mis seal on selle Virgo parve keskel, et see siis on nii-öelda tuntud selle esimese musta augu poolest.
aga nüüd me jõuamegi vaikselt nii-öelda selle ettekande põhisisuni, et räägin sellest, mida me ise oleme Andromedaga teaduslikult teinud. Ja kui ma vaatasin kokku, siis on nii-öelda 7 artiklit, mis me oleme Andromeda kohta avaldanud. Et jah, ma küll 2003 hakkasin või 2002 hakkasin nii-öelda Andromedaga bakalaureuses tegelema, aga esimeste artiklite ilmumiseni läks siiski natuke aega. Ja 2010 siis me nii-öelda kõigepealt uurisime just nimelt seda Andromeda heledusprofiili ja nii-öelda seal siis oli mina, Anti ja Peeter ja tegelikult nende selle esimese artikli põhjal me selle tänase esinejad Andromeda kohta ka välja valisime, et panime kokku selle esimese TTT kolmiku jälle ja siis me läksime aasta võrra edasi, siis liitus meiega Taavi, siis sai 4 teed ja et siis nii-öelda see progress ikka jätkuks, siis 2012 me otsisime veel ühe inimese T-tähega juurde, et see oli Olga Tihonova, me tegime 5D artikli ja sealt edasi me tahtsime veel teha artikleid, aga kuna inimesed said otsa, siis nii-öelda see T-seeria lõppes selle 3 artikliga ära. Aga õnneks tuli meile järeldoktor Hollandist, Sebastian Viene, kes siis nii-öelda viis selle Andromeda uurimise uuele tasemele, ta võttis siis selle nii-öelda kiirguslevi võrrandid appi, et ma lõpuks natuke räägin sellest. Ja siis sealt tulid väga huvitavad tulemused. Ja samamoodi Rain Kipper, kes siis noh, on, võiks öelda, et see 6D artiklis, aga ta on ka tähega, et tema siis nii-öelda pani selle dünaamilise poole sellesse uurimise juurde, et hakkas uurima seda Andromeda dünaamilist poolt. Aga nüüd võtamegi ajalises järjestuses nii-öelda sellised väljavõtted või nii-öelda graafikud nendest artiklitest, et siis kuidas nii-öelda siis meie enda teaduslik tee on läinud. Et kui väga põgusalt ette kujutada, milline Andromeda välja näeb ja nii-öelda ta jagada komponentideks, siis seal on laias laastus 3 komponenti, et on see galaktika ketas, siis on selle ümber, keskel asub selline mõhn ja tegelikult see ketast võib jagada ka veel 8, et on nii-öelda see gaasi ketas või tolmuketas ja siis on täheline ketas, et nii-öelda need kettaid on, võib eristada mitmeid. Ja nii-öelda selle esimese artikli eesmärk oligi nii-öelda eelkõige kaardistada seda tolmu Andromedas, sest et nagu Peeter mainis, et selle öpiku jaoks see kauguse hindamise juures on oluline, et me nii-öelda sellest näivast heledusest saame selle tegeliku heleduse ja seal tuleb selle galaktikas endas neeldumine arvesse võtta ja see neeldumine peamiselt toimub tolmus. Ja seetõttu nii-öelda selle tolmu kaardistamine ja kuidas siis taastada nähtavast heledusest tegeliku heledust oli siis nii-öelda meie nii-öelda selle esimeste artiklite peamine ülesanne. Ja no see tolm võiks öelda, et on selline 2 komponendiline, aga jätame selle detaili hetkel siin kõrvale. Ja kui seda tolmu nii-öelda kirjeldada pildin, et milline see taevas välja näeb, et siis siin ongi paremal ja vasakul on siis toodud nii-öelda selle kuuma ja külmatolmu pildid, aga see, millele siin rõhku tasub panna, on ütleme, need alumised joonised ja mis sealt välja tuleb, on see, et seal tolm asub peamiselt siis kas päris galaktika keskmes, et seal on teda päris palju. Või siis teine asi, ta asub spiraalharudes, et need on nii-öelda sellised 2 peamist piirkonda, kus tolm asub ja võiks öelda, et sellised pildid või need nii-öelda pildid tolmust, mis on siis infrapunakiirguse põhjal saadud, et need siis nii-öelda on hoopis erinevad sellest Andromedast, mida me palja silmaga näeme. Aga kui tuleme tagasi selle ilusa värvipildi juurde, mis meil siin kõrval on, siis tegelikult see sama pilt on seal üleval paremas nurgas, et antud juhul ta ei ole mitte värvipildine, vaid on lihtsalt nii-öelda ühes filtris toodud, et selline Andromeda heledusjaotus nii-öelda nähtavas valguses, nii kuidas teda palja silmaga näeb. Ja see eesmärk, mis meil oli, oli siis nii-öelda sellest nähtavast valgudest saada Andromeda massijaotus. Ja noh, põhimõtteliselt see, mida Peeter rääkis, et mis aga öpik tahtis saada, et kuidas siis sellest nähtavast pildist saada nii-öelda mass mingi selle raadiuse sees. Ja selleks siis nii-öelda, sealt, kui lähme ülevalt allapoole, siis kõige ülemine pilt on see, mida me vaatleme. Seal vasakul nurgas on toodud see tolmupilt, mis siis on kasutatud selleks, et korrigeerida seda tolmu neeldumist, et saada see tegelik heledus. Ja nii-öelda seal paremas
tulbaste keskmine näitabki siis , milline on see galaktika tegelik heledus ja kui võrrelda ülemiste keskmist , siis me näeme , et tegelikult need spiraalharud on palju selgemini nähtavad sellel keskmisel pildil , just nimelt seetõttu , et tegelikult spiraalharudes on väga palju valgust ja tähti , mis on tolmu poolt varjatud . ja kõige alumisel pildil me oleme lihtsalt linnutee nii-öelda maha võtnud , et kõik need linnutees olevad tähed maha lahutanud , kõik need valged laigud ja tegelikult noh , sealt on näha , et Andromeeda ees on ikkagi väga palju linnutee tähti , mis nii-öelda varjavad Andromeedat . ja see , milline see heledusprofiil on siis toodud seal selliste graafikutena , aga see on nii-öelda oluline ainult selleks , et kui me tahame reaalselt mõista , millistest tähepopulatsioonidest see Andromeeda koosneb . ja see nii-öelda oligi meie järgmine eesmärk , et siis mõista mitte ainult , milline on tema heledus , vaid et millest ta reaalselt koosneb , et mis on need tähepopulatsioonid . ja siin on noh , nii-öelda vasakul pool toodud need Andromeeda heledused nende punaste rõngakestega , et millised on tema mõõdetud heledused seal , ütleme , et mõhna piirkonnas või seal alumisel joonisel siis ketta piirkonnas ja siis need pidevad jooned näitavad siis erinevaid tähepopulatsioone , kas noored tähed , vanad tähed või siis nii-öelda erineva siis keemilise või selle arenguetapis olevad tähed , et lihtsalt erinevad nii-öelda tähepopulatsioonid . ja siis , kui võrrelda või vaadelda galaktikat väga erinevates lainepikkustes , siis sealt pealt ongi võimalik kätte saada või hinnata , et millistest tähepopulatsioonidest Andromeeda koosneb . ja see võimaldas meil nii-öelda selle ülemise pildi , mis seal paremal pool on , mis on siis tähe enda heledus , mida me näeme , teha sellest sellise Andromeeda massipilt , mis on seal nii-öelda allpool . ja kui seda massipilti vaadata , siis seal spiraalharud on täielikult kadunud . et seal sisuliselt ühtegi spiraalharu pole näha . ja peamine põhjus siis ongi selles , et tegelikult spiraalharudes on väga palju nii-öelda noori tähti , mis on väga heledad , et kui me silmaga vaatleme , siis me näeme neid spiraalharusid väga hästi , aga tegelikult need noored tähed on väga vähe massiivsed , et seal nii-öelda olulist massi ei ole , et enamus nii-öelda galaktika massist asub vanades tähtedes , mis oma heleduse poolest on väga nõrgad . et seetõttu nii-öelda sellest galaktika heleduskaardist saada massikaart on , noh , massiheledussuhe on konstantne , nagu Peeter rääkis , aga ainult nii-öelda keskmistatult üle kogu galaktika . aga kui võtame ühe üksiku galaktika piirkonna , siis ta enam ei ole konstantne . et siis ta on ikkagi palju detailsem . nii , lähme edasi , et kui meil see massikaart on olemas , siis järgmine küsimus ongi see , et millistest komponentidest Andromeeda koosneb , et kui ma enne näitasin pilti nii-öelda kahest kettast ja mõhnast , siis seal tegelikult noh , seda selget piiri ei ole , et ei saa öelda , et Andromeeda koosneb kahest komponendist , kolmest , neljast või viiest , et siin on nii-öelda toodud meil kaks erinevat mudelit paremal pool , kus on ainult ketas ja mõhn , et vähemaga ilmselt hakkama ei saa , et ühe komponendiga ei ole võimalik Andromeedat kirjeldada . aga seal vasakul pool me läksime veelgi kaugemale ja tegime nii-öelda Andromeeda kokku viiest komponendist , mis siis kirjeldavad Andromeeda nii-öelda tähelist koostist , sellele tuleb veel juurde tumeaine , millest ma täna väga pikalt ei räägi . aga see on jah , selline nii-öelda see detailne Andromeeda massi jaotuse modelleerimine . et see on tegelikult olnud algusest peale üks meie põhieesmärk , et kui meil on olemas Andromeeda galaktikas väga detailne massimudel , siis me saame sellest edasi minna ja nii-öelda hakata füüsikaliselt seda galaktikat lahti harutama . ja see ongi see , mida me nii-öelda sealt edasi oleme teinud , et võtnud selle galaktika massimudeli ja siis üritanud aru saada , mis seal sees toimub . ja üks asi selleks on jah , seesama pöörlemiskõver , mida Peeter ka juba näitas , et siin on nii-öelda sellest toodud ainult selle välisosa , et seda keskosa , mis Peeter näitas siin joonisel , ei ole , ja ta põhimõtteliselt , nagu ta ütles , Peeter mainis , on galaktikate heleduskõver selline tasane . kuigi kui me lähme väga kaugele , siis me näeme , et ta ikkagi nii-öelda vaikselt kukub , aga noh , see on , kui see galaktika enda suurus on , ütleme , et seal 20-30 kiloparsekit , siis jah , see läheb seal juba 500 kiloparsekini välja , et kus enam nii-öelda galaktika mingisugust massi ei ole , kas ta tumeaine massi ei ole . aga siin on jah , nii-öelda kahe joonega toodud , et milline oleks see pöörlemiskõver , kui seda tumeainet galaktikates ei oleks . see on selle punase joonega , siis me tegelikult näeme , et see pöörlemiskõver kukuks väga kiiresti ära . ja see , et Andromeeda galaktikas see pöörlemiskõver on tasane , nagu ka näidati hiljem , et ka teistes galaktikates on tasane , et on tegelikult , võiks öelda , et üks kõige olulisemaid tõendeid selle kohta , et tumeaine on olemas ja ta asub nii-öelda
ümbritseb kõiki galaktikaid. Et see on, ütleme, et kuskil 70-ndatel, kui need vaatlused tehti galaktikate pöörlemiskõverate kohta, et siis alates sellest ajast jah, on nii-öelda see püsinud kui üks kõige olulisemaid tõendeid tumeaine olemasolu kohta. Nii, jõuame selle nii-öelda multispektraalse Andromeda juurde, et siin vasakul pool on lihtsalt veel kord toodud see optiline pilt Andromedast, aga seal paremal pool on võetud siis selle teadusajakirja Astronomy and Astrophysics Kaane foto, et me artiklis esitatud pilt jõudis siis ka nii-öelda ajakirja Kaanele, mis oli muidugi väga hea meile endele. Ja seal ongi toodud nii-öelda, milline näeb Andromeda välja, kui hakkame sealt ülevalt pihta siis nii-öelda kaugest ultravioletsest piirkonnast, seal keskel on nii-öelda see nähtav Andromeda, see, mida me just palja silmaga näeme, ja all on siis nii-öelda infrapuna kiirguses Andromeda. Ja kui me nüüd selle lahti tõlgendame, et mida need pildid tähendavad, siis kõige nii-öelda need ülemised ultravioletsed piirkonnad näitavad meile põhimõtteliselt seda, kus tekivad uued tähed. Ehk millistes piirkondades tekib Andromedas tähti. Need on nii-öelda see valgus, mis tuleb noortelt tähtedelt. Ja see asub jah peamiselt seal spiraalharudes ja ka nii-öelda galaktika keskmes. Nähtav piirkond näitab kõige täpsemalt seda või noh, on kõige lähedasem sellele, et milline on Andromeda massi jaotus, et kus asub kõige rohkem massi. Ja kõige alumised pildid, et need on nii-öelda infrapuna nii-öelda pildid, ehk siis Spitzeri infrapuna teleskoobiga tehtud, ja infrapuna siis näitab meile soojuskiirgust, nii nagu siin tavalises ruumis on infrapuna on soojuskiirgus, nii ka galaktikate puhul infrapuna on soojuskiirgus, ja see soojus pärineb siis tolmult, mis on nii-öelda seal galaktika kettas, ja see tolm on siis nii-öelda selle tähevalguse poolt üles kuumutatud, ja siis ta kiirgab soojuskiirgust, ja seda me näemegi. Ja nagu näha, on siis see tolm, mis on nii-öelda seal infrapunas kiirgab, asubki galaktika spiraalharudes ja ta on nii-öelda selle noorte tähtedega koos, et see ultraviolett kiirgus ja infrapuna kiirgus on väga sarnased, kuigi mitte identsed. Ja siis nii-öelda seda, et ongi see nendest tolmustes piirkondades, kus on väga palju tolmu, seal tekib ka väga palju tähti. Ja seda on võimalik ära kasutada selleks, et uurida nii-öelda selle Andromeda spiraalharude tekkimist, mida me nii-öelda ka ühes artiklis tegime, kuhu ma lõpuks välja jõuan. Nii, et ma rääkisin sellest, et kui me võtame nii-öelda selle multispektraalse Andromeda, siis sealt pealt on tegelikult võimalik saada nii-öelda mitte ainult selliseid pilte, vaid ka otseselt füüsikat. Ja siin ongi nii-öelda tegelikult toodud nii-öelda Andromeda füüsikaliselt lahti harutatud ja näidatud siis erinevate komponentide jaotust Andromedas, et seal üleval on nii-öelda vasakul on tolmu heledus, paremal on tolmu mass, seal tuleb siis nii-öelda galaktika kogumass, mis on alt teine rida ja kõige alumine rida näitab siis tähetekke kiirust. Aga põhimõtteliselt need on jah seotud nende samuste ultravioletsete piltidega või siis infrapuna piltidega ja on näha, kus nii-öelda, kus mis protsessid Andromedas toimuvad. Et ma ei hakka sellesse füüsikasse siin hetkel väga tugevalt laskuma. Nii, aga kui ma sellest pöörlemiskõverast juba rääkisin, siis tegelikult see on selline lihtsustatud pilt, et Andromeda pöörlemiskõver on tasane. Et see peab paika siis, kui me vaatleme pöörlemiskõverat, mis käib selle gaasiketta kohta. Et Andromedas on gaasiketas on väga õhukene ja see tõesti pöörleb nii-öelda lihtsustatud kujul, ta lihtsalt pöörleb, tal seal mingit muid liikumisi ei ole. Aga kui me võtame tähed, see, mida me reaalselt silmaga näeme, et siis tähed ei asu mitte ideaalselt õhukeses kettas, vaid nad on mingisuguse paksusega kettas. Ja galaktika keskosas on meil see mõh, mis on veel selline sfäärilisem moodustis. Et seetõttu nii-öelda, kui me võtame tähtede pöörlemise, siis need liiguvad palju keerulisemalt. Ja seal paremal pool joonisel ongi toodud nii-öelda selle tähelise komponendi pöörlemiskõver. Ja noh, sealt on näha, kuidas ta liigub, et keskosas on see sisuliselt null, et seal mingit pöörlemist ei ole ja siis kaugemal tekib pöörlemine. Ja seal all on siis nii-öelda selle pöörlemise lisakomponent ehk dispersioon, mis sisuliselt näitab, mis on tähtede juhuslik liikumine lisaks sellele pöörlemisele. Ja need on nii-öelda teineteisest pöördvõrdelises sõltuvuses, et seal, kus pöörlemine on väike, seal on juhuslik liikumine suur ja vastupidi.
ja tegelikult seda sama pilti on võimalik noh , nii-öelda mitte ainult vaadata , kuidas see sõltub raadiusest , vaid nii-öelda igas üksikus punktis Andromeedas ja seal nii-öelda all vasakul need pallikesed ongi sellised üksikud mõõtmised seal Andromeeda peal , kus on siis mõõdetud selle nii-öelda Andromeeda dünaamikat , tähelist liikumist , et milline on see täheline pöörlemine ja dispersioon . et selle kohta tahaks öelda , et nüüd Andromeeda kohta oli küsimus see , et kas me saame sealt väga palju uut informatsiooni , siis hetkel on planeerimisel selline üks vaatlusprogramm , mis on Kamaka , mis on nii-öelda Hispaania Scalar Alto teleskoobi peal , 3,5-meetrine teleskoop , kus siis nii-öelda tehaksegi Andromeedas selline multispektraalne vaatlus , ehk põhimõtteliselt igast pikslist saab spektri ja see on sellise väga suure lahutusega , et nii-öelda ühe selle piksli suurus on umbes 1 kaaresekund ehk siis 30 parsekit , nii et sealt tuleb väga detailne pilt Andromeedas , kui siis nii-öelda see söövi ükskord käima läheb , et selles mõttes jah , et Andromeeda on väga huvitav objekt ja sinna , seal on veel väga palju uurida . nii , et see nüüd on vist eelviimane artikkel , millest ma räägin , on see kiirguslevi modelleerimine ja siin on nüüd see , kus nende roheliste punkt , et siin all teljel on siis see laine pikkus , ultravioletsest kuni infrapunani ja nende roheliste punktidega on siis selle Andromeeda heledus nii-öelda ühes konkreetses piirkonnas mõõdetud . ja no siin on näha peamiselt kahte kühmu , et see esimene kühm on siis nii-öelda täheline valgus , see on see valgus , mis tuleb tähtedelt ja mis näitab , kus siis peamine nii-öelda , kui palju massi galaktikas on ja see teine kühm seal paremal , et see on nii-öelda see tolmu poolt infrapuna kiirgus , ehk siis kui palju tolm on , seal vahepeal on igasugust muud piirkonda ka . ja nii-öelda modelleerides täpselt või siis nii-öelda seda kogu seda Andromeeda spektraalset heledusjaotust , me saamegi nii-öelda väga täpselt teada , kust mingi kiirgus pärit on ja tegelikult see kiirguslevi modelleerimine sisuliselt tähendab seda , et me võtame ühe footoni , laseme ta kuskilt galaktikas seal Andromeedas lahti ja vaatame , kuidas ta meile jõuab ja kuidas ta vahepeal on transformeerunud nii-öelda see footon , mis tähelt tuleb , kuidas ta tolmu pealt soojeneb ja siis sealt tuleb selle sooju , tolmu poolt tuleb soojuskiirgus ka veel meile , et kogu see nii-öelda see kiirguslevi modelleerimine on , võiks öelda , et tänapäeva tippteaduse mõttes sellise spektraalse jaotuse taastamisel ja see on ju arvutuslikult väga mahukas , aga kui me oleme selle ära teinud , siis lõpptulemusena on see , et meil on sellest Andromeedast mitte ainult pilt sellisel kujul , nagu me teda näeme taevas , vaid meil on temast reaalne 3D mudel ja siis me saame selle 3D mudeli võtta ja pöörata teda igatpidi , kuidas me tahame ja siin sisuliselt ongi nüüd nii-öelda selle tehtud kiirguslevi põhjal Andromeeda 3D mudel , oleme pööranud ta lapiti ja siis on näha , kus reaalselt selles Andromeeda galaktikas asuvad nii-öelda , kuidas need spiraalharud seal paiknevad ja kus seal siis nii-öelda see tolm asub , et siin on jah , infrapuna kiirgus toodud ja tolm . siit on näha , et need spiraalharud mitte ei ole üldse sellised ilusad , siledad spiraalharud , nagu neid tavaliselt nii-öelda kunstniku poolt tehtud piltidel kujutatakse , vaid nad on palju sellised keerulisemad . et tegelikult sedasama trikki , mida eelmine kord oli selle kiirguslevi pildi peal tehtud , kus tegime mudeli ja siis keerasime Andromeeda nii-öelda lapikuks , et siin on reaalselt vaadeldud pilt Andromeedast ja siin me oleme ka selle vaatlusliku pildi keeranud lapikuks , aga lihtsalt selle trikiga , et me mitte ei keeranud Andromeedat , vaid venitasime lihtsalt galaktika välja , et kui me seal paremal pildil keskosa vaatame , siis see ilus vääriline muna , mis seal Andromeeda keskel on , on tegelikult piklikuks venitatud . aga spiraalharude mõttes tuleb sealt väga ilusti välja ja nii-öelda selle töö eesmärk oligi uurida seda , et kuidas need spiraalharud on tekkinud , et seal on mitu teooriat , üks on nii-öelda nende spiraalharude nii-öelda lainete teooria ja sellisel juhul peaks olema jah , nii-öelda selles infrapunakiirguses , mis on vasakul ja siis nii-öelda noortetähtede ehk ultraviolettkiirguses on need spiraalharud väikese nihkega , sest nad nii-öelda , kui see tihedushäiritus liigub või see laine liigub läbi galaktika , siis ta nii-öelda lükkab need omavahel nihkesse , seal me valisime jah , need 13 või 14 spiraalharu välja ja uurisime detailselt , kuidas nende aine jaotus siis infrapunas ja siis ultravioletses on nihkunud , et siis
saada kinnitust sellele teooriale , kuidas need on tekkinud . ja tegelikult tulemus ei olnud ühene , sest et ilmselt Andromeda puhul on nii-öelda mitmed protsessid , mis on seda mõjutanud . ja tundub , et ma jõudsin lõppu . nii , suur tänu ja millised on küsimused Elmule ? küsige julgesti . jah , ole hea . tere , et mul on küsimus selle kohta , et see graafik , kus te näitasite , et te ühes oma uurimustöös jagasite Andromeda viieks osaks , et üks oli seal see young disk , tahtsin küsida , et kus see seal paikneb Andromeedas ja mis selle eripära on ? et see põhimõtteliselt on see kõige silmaga nähtav ring sellel pildil , et selle noorketas ongi see põhimõtteliselt see tolmuketas või tolmuring , mis seal Andromeeda galaktikas on . ja tolmuringis on nii-öelda ta on noorketas sellepärast , et seal tekivad noored tähed . et ta nii-öelda tähepopulatsiooni mõttes on seal noored tähed ja sellepärast me nimetasime ta nii-öelda selleks nooreks kettaks , et see on nii-öelda tähe populatsiooni mõttes on ta noor . ja seal on väga palju tolmu , eelkõige ongi ta nähtav infrapunapiltidel , kus on , mis kaardistavad tolmu . nii , veel küsimusi ? ma küsiks ise siis vahepeal , et milline laineala võiks Andromeeda kohta nagu kõige rohkem saladusi veel varjata , et kui saaks Andromeedat nüüd valida terves selles elektromagnetlainete spektris , et kust võiks veel midagi üllatavat leida või ei ole sellist eelistatud laineala ? Vastaksin niimoodi , et vaatluslikus mõttes kõige kehvemad vaatlused on ultravioletses piirkonnas . et see on see ala , kus kindlasti , et nii-öelda paremad vaatlused võib-olla annavad midagi uut ja huvitavat ja ootamatut . et infrapuna on väga hästi läbi uuritud , nähtav on väga hästi läbi uuritud , röntgenpiirkonnas , noh seal nii-öelda selle galaktika enda tekkimise mõttes midagi väga uut , ma arvan , et ei tule , see on ikkagi üksikobjektid ja galaktika tuuma koha pealt on muidugi röntgenikiirgus väga oluline , seal suudab eristada üksikobjekte ja siis näha , mis seal toimub , aga jah , ütleme , et Andromeeda seisukohalt ultravioletne piirkond on see , mis võib-olla võiks kõige huvitavam olla . Või siis hoopis see multispektraalne vaatlus , et sa mainisid , et üks tuleviku see vaatlusprojekt , et kus igas pikslis saab spektri , et avab see hoopis enda . See on jah , nii-öelda see teine viis , kuidas tänapäeval on galaktikaid uuritud , et see nii-öelda , et pildi peal mitte ei minda detailsemaks selles mõttes , et teeme pikslid väiksemaks ja näeme rohkem detaile , vaid selle pealt võtame ühe piksli ja siis vaatame nii-öelda , milline see spekter seal on , mis siis võimaldab näha selles spektris või selles pikslis seal spektrijoone , mis siis tegelikult annab selle dünaamika kohta seda infot , et nii-öelda kui kiiresti nii-öelda mingi osa seal liigub ja kui palju seal on juhuslikku liikumist ja sama spektrijoonte põhjalt me saame teada , mis need täpsed tähepopulatsioonid ikkagi selles piirkonnas seal galaktikas on , et selle koha pealt jah , nii-öelda läheb asi nii-öelda selle spektraalse lahutuse mõttes või seal modelleerimise mõttes läheb asi väga täpsemaks . kui me räägime juba lainepikkuste režiimidest , kas tohiks küsida , kui palju on nüüd teada 21 sentimeetri joone teemal ja neutraalsete vesinikude pilvede kohta üldse Andromeedas ? et põhimõtteliselt see pöörlemiskõver , mida näitas Peeter ja mida noh , olen siin mina näidanud , jätan need väga kauged punktid kõrvale , aga need punased punktid mõõtepeaga , et need ongi saadud selle 21 sentimeetri , ühesõnaga vesiniku vaatluste põhjal , et see on nii-öelda selle gaasiketta pöörlemine , et see on ka põhimõtteliselt peamine viis , kuidas mitte ainult Andromeeda , aga teiste galaktikate seda pöörlemist mõõdetakse . ma vist eksisin millegagi ? Või tuleb täpsustus ? Ma tahtsin küsida , et noh , Andromeeda ja linnutee on enam-vähem noh , sama suured galaktikad , Andromeedat tavaliselt loetakse pisut suuremaks , aga kui nüüd vaadata üldist sellist galaktikate nii-öelda loomaaeda , siis kas Andromeeda ja meie oleme nagu
sellised noh , ikka uhkelt suured galaktikad või oleme selline hall keskpärasus või isegi nadid ? Ehk siis , eks massifunktsiooni järgi , kus me nagu oleme ? Ma tahtsin just hakata vastama , et see sõltub sellest , kuidas me vaatame , kui me võtame massifunktsiooni järgi , siis me oleme muidugi noh , väikseid galaktikaid on arvuliselt alati palju rohkem , kui on suuri , aga kui me võtame nii-öelda mitte ainult arvu , vaid ka massi mõttes , et kus , millistes galaktikates on kõige rohkem massi , siis linnutee ja Andromeda sarnastes galaktikates on kõige rohkem massi , ehk neid on massi mõttes kõige rohkem , et selles mõttes me oleme kuldne keskmine . et aga erilised me oleme seetõttu , et nii-öelda nagu ma ütlesin , me asume selle suure tühiku serva peal ja kui me simuleerime universumit ja seal galaktikaid , siis see , et saada tühiku serva peal ilus spiraalgalaktika , rääkimata sellest , et kaks spiraalgalaktikat , mis on kõrvuti , selle tõenäosus on peaaegu et olematu , et simulatsioonid seda väga hästi hetkel tekitada ei suuda , nii et selles mõttes me asume universumis väga erilises piirkonnas , aga muidu galaktikana oleme tavalised , aga piirkond on eriline . Küsiks veel seda , et kas sa näed , kas siin Tartu observatooriumis Andromeedat nüüd järgmise 10 aasta jooksul ka uuritakse või kui aktiivselt ? Ma näen , et see potentsiaal on täiesti olemas . aga noh , nii-öelda , mis see konkreetne uurimisteema oleks , mida me siin teeme , on hetkel raske öelda , sest nende artiklitega nii-öelda hetkel meil ütleme , et ühtegi käsil olevat projekti ei ole , kus me Andromeedat uuriksime . et seda ei ole , aga me oleme lihkunud meie enda linnutee mõistmise peale , et linnuteed me uurime küll ja me uurime kõiki teisi galaktikaid nii-öelda tervikuna ja kogu seda universumi struktuuri ka siin meie enda lähedal olevat struktuuri , aga konkreetselt Andromeedat me hetkel ei uuri . aga potentsiaal on olemas . Paistab , et rohkem küsimusi ei ole , täname Elmot veel kord . nii ja läheme siis kolmanda ehk viimase ettekande juurde ja meile räägib Antti Tamm ja räägib sellisest vaatlusinstrumendist nagu James Webbi kosmoseteleskoop ja mida ta siis annab meile galaktikate kohta teada , ole hea . aitäh , tere minu pooltki . Ma tegelikult ei räägi üldse väga palju James Webbist , kuigi te võib-olla kõik ootate seda , on juba üles soojendatud . aga natuke ikka . ma räägin pigem rohkem Andromeedast ja tegelikult on mul salaplaan läbi viia selline väike kosmoloogiline harjutus siin teie ees . ja eesmärgiga jõuda selleni , et kuidas võiks paista läbi James Webbi teleskoobi Andromeeda galaktika , kui ta asuks meist hästi kaugel , nii kaugel , kui loodetakse siis James Webbiga neid kaugeid esimesi galaktikaid näha . selline lihtne näppude peal kosmoloogia . aga mõni sõna ikka James Webbist ka . aga veel enne mina ja Andromeeda teema , nagu meil siin täna jutuks on , et mina alustasin galaktikate uurimist hoopiski ikkagi sealt kaugemast otsast . Peeter minu juhendajana andis ülesande uurida galaktikaid seal punanihetel 0,5 , hiljem olime ka punanihetel 2 , mis see punanihe täpselt on , varsti räägime , räägin . Oi , nende kaugete galaktikate uurimine on lihtne , kui sul vaatlusandmed on hästi kehvad , sul on see galaktika niisugune pisikene , siis ei ole lihtne endale mingit mudelit peale panna ja mingeid arve kätte saada galaktika kohta . Kui me tulime siis Elmo ja Peetriga Andromeeda juurde , siis kõik läks väga keeruliseks korraga . Lähedases galaktikas on nii palju detaile , et ükski normaalne mudel ei tööta enam korraga ja selgub , et ei olegi see nii lihtne , see galaktika uurimine . nüüd siis James Webbi abil on uuesti lootus siis kaugete galaktikate kohta detailsemat pilti saada . ja miks need kauged nii huvitavad on ? et nimelt siis head teleskoobid võimaldavad meile tegelikult ajarännet , paljud te ilmselt teate seda , et tänu sellele , et valgus ei levi lõpmata kiiresti nagu momentaanselt , vaid ikkagi kõigest 300 000 kilomeetrit sekundis . nii et meie päike , kui päike praegu ära kustuks , siis me saame sellest teada alles 8 minuti pärast , alles 8 minuti pärast läheb pimedaks .
kui Andromeda ära kustuks, siis me saaks seda teada alles 2,5 miljoni aasta pärast, sest on 2,5 miljoni valgusaasta kaugusel. Ehk siis see valgus, mida me praegu näeme meieni jõudmas Andromeedalt, et see alustas oma teekonda 2,5 miljonit aastat tagasi, kui meil siin maal tatsasid ringi esimesed sellised inimlase moodi tegelased. Nii et kauge minevik. Aga tahaks minna veel kaugemale. Tahaks näha siis nii kaugele, et kui need esimesed galaktikad tekivad. Kvasarid on selline vahepealne etapp, ütleme, ka põnev ja paistavad hästi kaugele ära, sellepärast nad on huvitavad. Ja mis küsimused meil siis on nende kaugete galaktikatega? Ega me tegelikult ei tea, kuidas need galaktikad täpselt tekivad. Me ei tea isegi seda, mis on enne, kas tähed või galaktikad. Kas enne tekivad hajusamalt üksikud tähed ja siis kogunevad galaktikaks või tekib enne tihedam suurem aine moodustis ja sinna sisse tekivad tähed juba valmis galaktikasse. Galaktikate keskel, nagu ka meie enda linnutees ja Andromeedas ja ka väiksemates galaktikates keskel on, peaaegu kõigis galaktikates on üks üli suur must auk, suur massi mõttes, mõõtmetelt on nad ikkagi tagasihoidlikud. Meie galaktikas on ta umbes 4 miljonit päikese massi, nii et hea kolakas, Andromeedas on ta veel suurem. Me ei tea isegi seda, kuidas need täpselt tekivad sinna galaktikatesse ja kas nad tekivad jällegi enne kui galaktika ja kas nad äkki kuidagi käivitavad galaktika tekimise protsessi või tekivad nad siis, kui galaktika on juba mingil määral valmis saanud ja koguvad siis enda sisse ainet ja kasvavad enda ümbert õgides. Nii et palju küsimusi. Lisaks on ka universum ise seal varasetel etappidel hoopis teistsugune, ka keemiline koostis enne seda, kui siis esimesed tähed tekivad ja hakkavad vesinikust ja heeliumist teisi elemente põletama. Enne seda on siis tähed on ka teistsuguse koostisega ja nendest inimesed siis ka tekivad galaktikad on natuke teistsugused oma omadustelt. Ja James Webbil on muidugi veel eesmärk, ei ole nüüd kauge universumi uurimine, kuigi esimeste galaktikate teema oli üks peamisi tema idee käivitajaid umbes 25 aastat tagasi, natuke rohkem. Üsna varsti, kui Hubble oli orbiidil läinud esimesed olulised vaatlused ära teinud, üsna varsti tekis siis uus idee Ameerikas, et teeme veel parema, vaatame veel kaugemale. James Webbi peamine eripära võrreldes Hubble'iga on üks asja muidugi see, et ta on suurem, et siis ta püüab valgust nõrgematelt objektidelt, vähem heledatelt, aga ta vaatab rohkem infrapuna valgust. Nii et mitte seda tavalist nähtavat valgust nii väga, aga rohkem siis infrapuna, ehk siis mingil määral ka soojuskiirguse poole valgust. Ja seda temaga on võimalik vaadata kehasid, mis kiirgavad mitte lihtsalt valgust, aga ka soojad, mis on lihtsalt soojad. Mitte nii kuumad nagu tähed. Ja seetõttu on üks oluline teema, mida temaga saab uurida, on siis esiteks kauged planeedid teiste tähtede ümber. Aga ka meie oma linnutees näiteks siis jahedamad kehad, nagu asteroidid ja muud väikekehad. Selline külmem universum on temale hästi valla. Detailide poolest veel, kes tahab, keda huvitab see tehnika, see ta on üks väga põnev ja keeruline instrument. Ta on üks kõige kallim astronoomiline instrument siia maani, kõige suurem kosmoseteleskoop. Ta on üldse üks kallimaid teadusinstrumente inimkonna ajaloos, seal ütleme top 5 kandis. Ja kes jälgis või kes tahab vaadata, siis kuidas ta sinna kosmosse läks, on omaette ka keeruline insenertehniline protseduur, kuidas ta siis ennast lahti hakkas kohe pakkima niipea, kui ta oli maa-orbiidilt edasi jõudnud ja voltis siis oma suured varjestuskihid lahti, mis kaitsivad teda siis soojuskiirguse eest siit päikese pealt, aga ka maa pealt, isegi kuu pealt, kuna ta tahab siis jahedaid kehasid ise uurida, siis kõik see, mis ümberingi on soe, see jälle on tema jaoks müra. Ja siis lõpuks siis voltis lahti oma peegli, et isegi peegel oli siis kokku pakitud. Et selline väga suur insenertehniline väljakutse ja väga imetlusväärne tõekult vaadata, kuidas see kõik on siis õnnestunud. Vähemalt praeguse info kohaselt ja esimesed sellised kalibreerimispildid on juba ka saadud.
James Webb , ta on küll põhiliselt siis NASA instrument , aga Euroopal on seal täitsa arvestatav osalus Euroopa Kosmoseagentuuri kaudu , meie oleme ka , Eesti on Euroopa Kosmoseagentuuri täieõiguslik liige , nii et James Webb on ka natuke meie teleskoop . ja seda Euroopa osalust demonstreeris väga ilmekalt see , et ta startis siis Euroopa kosmodroomilt , Prantsuse Guajaanast ja Euroopa raketiga Ariane 5 . see oli huvitav vaadata seda ülekannet , nii et isegi kõik ameeriklased , kes siis vaatasid ülekannet , nad pidid leppima sellega , et nad kuulsid nii hispaania keelt kui prantsuse keelt seal , et ei ole üldse kõik Ameerika keskne . kui nüüd rahvusvaheliste suhete juurde edasi liikuda siis või tagasi tulla , siis ei saa üle ega ümber sellest , et meil on käimas sõda ja ka see mõjutab kosmose uurimist . nimelt ma rääkisin siin Ariane 5-st , Ariane 5 on siis praegu Euroopa kõige võimsam kanderakett , millega viiakse siis kosmosesse neid instrumente , mis peavad jõudma kõige kaugemale või mis on väga massiivsed , siis loomisel on ka Ariane 6 , kohe-kohe peaks valmis saama , see on väga hea , sest järgmisel aastal peaks startima meie kui kosmoloogide jaoks eriti tähtis teleskoop Euclid , mille eesmärk on kaardistada hästi palju galaktikaid , universumi selline kolmemõõtmeline mudel teha suurte kaugusteni , aga tema pidi startima kanderaketiga Soyuz ja muidugi Euroopa Kosmoseagentuur leidis , et see ei ole poliitiliselt enam sobilik ja muidugi Vene kosmoseagentuur Roskosmos oma juhi , mis ta on , Sergei Rogozin , tema värvika sõnavõtu läbi , ega me ei annakski teile neid , me viime minema oma Soyuzid , et siis ta jääkski startimata , kui Ariane 6 ei oleks kohe-kohe valmis saamas , nii et saab siin natuke kohandamistega , saab selle Euclidi sinna Ariane 6 peale ära sobitada . ja start on loodetavasti planeeritud ajal . kui nüüd tagasi tulla James Webbi juurde ja planeeritud aegadest rääkida , siis muidugi James Webbi kavandati startima umbes aastal 2008 esimest korda , mina mäletan , kui ma ise tegin ettekandest temast vanas füüsikahoones , kui ma teadsin , et ta stardib 2012, noh õnneks 2021 jõulude ajal ta siiski ikkagi startis . olgu öeldud , et Euroopa Kosmoseagentuuri üldiselt stardid ja ajakavad on palju paremini raamides kui NASA ja ka eelarvepoliitika on jäigem ja ei toimu nii suuri eelarve paisumisi . ja ameeriklased tihti kadestavad eurooplasi selles osas . aga tagasi Andromeda juurde . kuidas siis võiks meile paista Andromeda läbi James Webbi pilgu ? natuke siin oli juba juttu erinevatest neist Andromeda piltidest ja mida me üldse Andromedas näeme , kui me teda vaatame . ma kordan natuke mõned asjad üle . kui meil on selline pilt , siis me näeme tegelikult väga erinevaid asju , me näeme tähtede valgust , eriti siin keskel on näha niisugune hele mõhna osa , see on siis puhtalt suuresti ainult tähtede valgus , keskel on ta kollasem , seal on niisugused vanemad tähed . silmatorkav on muidugi need spiraalharud , nad tegelikult ei ole väga ilusad spiraalid , nagu me Elmo ettekandest nägime , on niisugused ebakorrapärased . seal on siis palju seda kosmilist tolmu , mis siis blokeerib meie eest tähevalgust , moodustab sellised tumedad ribad siia pildi peale . ja sedasama me näeme , eks , kui me vaatame oma linnuteed pimedas taevas , siis me näeme ka , et see ei ole mitte ühtlane niisugune ilus jutt üle taeva , vaid tal on suured katkestused sees ja niisugused lõhed , kus on ka tolm , mis blokeerib valgust . ja äärtes on siin näha siis sinisemat valgust , sinised tähed on siis enamasti siis hästi noored , väga kuumad tähed , põlevad kõrgema temperatuuriga ja siis kirgavad sinisemat valgust . aga me muidugi ei näeks James Webbiga sellist pilti . esiteks me mõtleme , kui suurelt me näeksime Andromedat , kui ta oleks kaugemal . siin on võrdlus , kuidas Andromeda paistab , nüüd ma püüdsin enam-vähem kalibreerida , et täiskuu peaks olema umbes nii suur seal kuskil teil keskel istujate jaoks , no umbes vastab sellele kuule seal , eks . Andromeda , tema kõrval on siis
samas skaalas. Nii et nii suur peaks olema Andromeda, kui te siit saali keskelt umbes vaatate. Ja kui teil oleks piisavalt hea teleskoop, et te näeksite seda valgust heledamana, aga ei suurendaks. Pika säriga, ütleme, fotokaga pilt. Või kui sul on väga suur pupill silmal, siis sa näeksid sellist pilti. Nii, päris suur tegelikult, eks? Aga kui me nüüd hakkame teda kaugemale nihutama, näiteks nihutame teda nii kaugele, kui on see Virgo või mulle meeldib öelda Neitsi galaktikaparve, kuna ta on Neitsi tähtkujus, selle peagalaktika M87. See on siis umbes 50 miljonit valgusaastat. See on muide, see on väga tähtis galaktika, see on üks massiivsemaid siin meie lähiümbruse galaktikaid ja sealt selle südames on siis must auk, mis esimest korda siis ka päriselt ära vaadeldi küll täpsemalt tema lähiümbrust. Siin mõni aasta tagasi suured uudised olid, eks? Ja tema südames on siis see must auk. Aga kui me nihutaksime siis Andromeda nii kaugele, kui suur ta siis oleks meil pildi peal? Ja noh, tegelikult see kehtib ka see sama M87 kohta, aga tema ei oleks muidugi nii suur, nagu me siin näeme teda. Ja vaatan, kas ma leian üle siit. Teie ilmselt ei näe. Enam vähem püüdsin skaalas saada. Seal on üks täpikene. Ta on 4 millimeetrit. Umbes sealt saali keskelt vaadates. Ja siis no, mõni valem ka, näitsid ka valemeid, et Peeter rääkis ka sellest, et siis see nurk läbimõõt, mida me näeme mingi objekti kohta, eks see sõltub siis sellest, kui kaugel objekt on, on see suurus D ja siis kui suur ta on, et suurus X, et siis mida suurem objekt on, loomulikult seda suurema nurga alda paistab, aga mida kaugemalt on, seda väiksemalt paistab, nii et 10 korda kaugem objekt paistab 10 korda väiksemalt. Et sellest siis saab lihtsalt arvutada, kui kaugel asuvad meile, kui suurene paistavad meist kaugemal olevad galaktikad. Aga see valem ei kehti alati. Nimelt, kui me läheme kosmoloogiasse, niin meenutame, et tegelikult ühest küljest siis valgus meile kaugelt levib päris tükk aega, ja teisest küljest, et universum paisub. Ta ei paisu nüüd niimoodi tohutu kiiresti plahvatuslikult, eks? Aga vaikselt paisub. Ja et kui valgus alustas teekonda meieni sealt kauget galaktikalt, siis vahepeal ruum kui paisub ja selle valguse teekond kõverdub näivalt just kui. Nii et tegelikult see galaktika paistab siis natuke teistuguse nurga all, kui ta oleks sellises mitte paisuvas universumis. Ja siis me peame selle kaugus asendama selles valemis natuke teistuguse suurusega. See teelt ei ole väga keeruline valem, siin on mõned konstantid, kui kiiresti ruum paisub, valguse kiirus, Q0 on üks parameeter, mis ütleb meile, missugune universum meil on, kas ta on selline, mis jääbki lõputult paisuma või ta hakkab kokku tõmbuma või midagi sellist. No me teame, et see Q0 väärtus on umbes 0,5, üsna täpselt. Ja siis kauguse asemel me paneme siia siis punanihke Z. No, Z on praegu põlual, me siin arutame, kas peaks rahvusastronoomia unioonis algatama selle Z-i ümber nimetamise mingiks muuks tähistuseks. Aga nii ta on. Ja siis selgub selline huvitav asi, et kui me lähme punanihkini umbes 1, kuni sinna maa, nii ütleme siis, objektid tulevad järjest väiksemaks, mida kaugemal on, seda väiksem, väga loomulik, aga usagelt umbes punanihkelt 1 alates, mida kaugemal läheb, siis hakkab jälle vaikselt kasvama. Nii et veel kaugema objekt, teelt on natuke suurem jälle taevas. Punanihe 1, see on siis, tähendab seda, et kõik lainepikkuse on nihutatud lainepikkuse võrra umbes. Nii et, ja punase poole, näiteks siis lainepikkusest 400 nanometrit saab 800 nanometrit. Ja see vastab nüüd ajast tagasi minekule universumis umbes 7 miljardit aastat. Laias laastus, oleneb natukene sellest, missugust kosmoloogilist mudelit me kasutame. Et punanihe 1. Ja no ma ei hakkanud seda Andromeedat sinna joonistama punanihkele 1. Nüüd ei öelda, et ta oleks
1,5 kaaresekundit läbimõõduga teie jaoks sealt vaadates ja see oleks umbes 20 mikromeetrit mõõtmetega. Nii et, no juuksekarv oleks selgelt liiga paks. Aga punanihe 1 ei ole midagi. James Webbiga loodame näha ikkagi punanihkeid 10 ja peale. Nii et, mis tähendab seda, et galaktika küll natuke kasvab, et sellest 20 mikromeetrist saaks umbes 40 mikromeetrit, aga ma ikkagi ei hakkanud seda siia joonistama. Nii et üks asi on siis suuruse muutus. Aga õnneks James Webbil on suur peegel ja ta saab üsna head suurendust teha. Aga mis veel muutub? Muutub siis ka laine pikkus, nagu me juba rääkisime. Võin siia jooniseks, et siis kuidas see punanihe meil tekib, eks? Et kui meile tuleb valgus, lainetab, valguslaine, kui ta objekt, mis kiirgab valgust, liigub teie poole, siis see laine tundub teile sinine, võngub nagu kiiremini, lühema laine pikkusega, kui ta eemaldub siis nagu aeglasemalt. Ja universum paisub, nii et kaugemad objektid üldiselt kõik meist eemalduvad, mida kaugemal seda kiiremini, ja nende valgus jõuab meie nii nihutatuna siis punasema poole. Ja see Z, kuulus Z, on siis punanihke muutus jagatud selle, lainepikkuse muutus jagatud selle lainepikkusega. See on selle Z-i definitsioon. Nii. Mida me siis ootame, et kui me vaatame kaugemat galaktikat teekult, siis tema valgus on nihkunud punase poole, no, siis ta paistaks meile justkui punasem, aga teekult on niimoodi, et me näeme siis hoopis oma silmaga näeksime seda valgust, mis on alustanud teekonda sinisematel lainepikkustel. Nii et me näeksime justkui sinisemat valgust, aga nüüd juba punasemana. Nagu Elmo natuke teile ka näitas, et tegelikult siis sinine valgus ei ole jaotunud niimoodi nagu punane. Kui me vaatame, kuidas on ultraviolettkiirgus näiteks Andromeda galaktikas, siis see on mõnevõrra teistmoodi. Meil see galaktika keskosa enam väga palju ultraviolettkiirgust ei kiirga. Seal on vanemad tähed, sellised rahulikud väiksed tähed. Küll aga on hästi palju ultraviolettvalgust siis tulemas kaugematelt aladelt, kus on siis aktiivne tähedeke ja palju noori tähti. Nii et kui me vaataks, kui James Webb oleks tavaline teleskoop ja vaataks väga kaugel olevat Andromeedat, siis ta näeks pigem sellist valguse jaotust, selliseid objekte seal galaktikas. Õnneks ta ei vaata, tavalist valgust vaatab infrapunast, nii et me võime loota, et ta näeb ikkagi midagi sellist, nagu on meile silmaga nähtav valgus. Ja tegelikult isegi tal on üsna lai lainepikkuste vahemik, mida ta näeb, et tõenäoliselt me näeme natukene nii seda nähtavat valgust, aga me näeme isegi infrapunast valgust, lähemat infrapunast valgust. Siin on siis Spitzeri kosmoseteleskoobiga tehtud pilt lainepikkustel seal paar mikromeetrit. James Webbi lainepikkuste vahemik, mida ta vaatab, on umbes, hakkab pihta seal kuskil punasest valgusest, seal kuskilt 0,6 kuni 28 mikroni, nii et, et ta tegelikult katab üsna laia vahemiku siis meie praegusest nähtavast punasest kuni üsna sellise kauge juba infrapunaseni. Seetõttu me näeme ka siis lähema infrapunapilte galaktikatest, mis on piisavalt kaugel. Mida me üldse ootame James Webbilt siis avastuste mõttes galaktikate koha pealt? Ega seda on alati raske öelda, ta on ikkagi täiesti uudne instrument, nii suure läbimõõduga, ta on nii tundlik, teies küljes siis infrapunane, et ta näeb tegelikult väga kaugele, väga kaugeid objekte. Ja kui Hubble kosmoseteleskoop esimest korda siis kosmosesse saadeti tööle hakkas, see üsna varsti tekis mõte, et aga vaatame mingit täiesti tühja taevala. Vaatame sinna, kus tähti ei ole ja vaatame, mis välja tuleb. Ja teeme sellise hästi pika ekspositsiooni, kuna meil on sellise tühi taevala, siis seal erinevates filtrites kokku see summaarne ekspositsiooni aeg oli 4-5 päeva. Kui teete teleskoobiga 4-5 päeva järjest vaadelda teekond, siis muidugi oli suur hulk sellise mõnesaja sekundilisi ekspositsioone, mis kokku liideti. Ja niimoodi saadi
esimene Hubble'i nii-öelda süvaväli, Hubble Deep Field, hiljem nimetati Hubble Deep Field North, et oli siis põhjapoolne, tehti seal ka lõunapoolne ja hiljem tulid ultra deep fieldid. Selle välja suurus siis teie juurest vaadatuna on siis, nii nagu selle Hubble'i vaateväli on, see kõime pisikene, kui te jälle vist ei näe, sest ega mingi laigukene mul siin on. Et nii pisikest punkti vaates. Ja välja tuli selline pilt. Et selgus, et tegelikult kauge universum on galaktikaid täis ja see oli üsna suur üllatus. Arvati, et nii kaugel ei tohiks olla nii palju galaktikaid, et galaktikad tekivad tegelikult hiljem ja et varases universumis peaks olema suuresti tühjus. Selgus aga jah, et siis galaktikate tekkeprotsess on kuidagi teistsugune, on varasem. Nii et kui me nüüd mõtleme, et James Webb peale jällegi ta nihutab piired, on umbes 10 korda tundlikum kui Hubble, et me näeme, kas meil tuleb nüüd sama suur revolutsiooniline muutus selles, mida me näeme kauges universumis või natuke väiksem muutus, et seda praegu on veel vara ennustada, aga põnev on küll. Mida me märkame nende kaugete galaktikate puhul on see, et nad ei näe välja üldse sellised nagu Andromeda või teised siin lähedased galaktikad. Üks asi on see, et me võime kohe üldjoontes tuvastada, et mida punasem, seda kaugem, kuna lainepikkus on nihkunud punasema suunas, mitte alati siin nii ei ole. Ja mõned siin heledamad võivad olla üsna lähedad, mõned siin valge valgusega. Aga kaugemad on sellised imelikud kõverikud tihti peale ja ei ole üldse korrapärase kujuga. Sellised ebakorrapärased galaktikaid on uuritud juba mõnda aega. Ja see oli üks paras mõistatus veel tegelikult eelmise sajandi keskpaiku, kui lausa eraldi katalogiseeriti selliseid kummalisi lärakaid ja mida ei osatud seletada, sest üldiselt arvati, et galaktikad on üksteist üsna kaugel, tasapisi arenevad seal, tähed vananevad, tekivad uued peale kuskilt seal gaasipilvedes. Aga miks osa on nii ilmselgelt sassi löödud, seda ei osatud seletada. Kuni, meil on siin juttu on erinevatest Eesti, siin on üks ilmekam näide, selle nimi on galaktika paar hiired, natuke hiire kujuga sabadega. See on nüüd Hubble teleskoobi vaatlus, väga ilus detailne. Ja siis Ameerikas on üks selline Eesti päritolu teadlaste paar, Jüri Toomre ja Alar Toomre, nad on siis üks on matemaatik, teine on astronoom, kes siis kelle koos vanematega siis lahkusid Eestist siin sõjakeeristes ja asusid tööle ja asusid elama Ameerikas, hiljem siis ka töötasid seal. Ja nemad tegid 70. aastat alguses selliste galaktikate, kummaliste galaktikate uurimiseks tegid mõned arvutused. Nii palju kui tolleaegsed arvutusmeetodid võimaldasid. Ja nende hypotees oli, et äkki need sellised imelikud süsteemid on tegelikult kokku põrkavad galaktikad või kokku põrganud galaktikad. Kas siis sellised kujud saavad tekkida, sellised imelikud väljavenitatud struktuurid? Ja nende tehtud küll üsna lihtsalt vahenditega ja lihtsa, aga väga nutikalt läbivad arvutused näitasid, et jah, saavad tekkida küll näiteks see sama galaktika paar hiired, et kui on kaks teineides selle lähenevad seal spiraalis keereldes teineides ümber lähenevad galaktikat gravitatsiooni mõjul, siis tõesti rebivad teineides küljest tähti lahti niimoodi, et tekivad sellised sabad. Nii et me saame teada, et kui me näeme kauges universumis palju selliseid ebakorrapäraseid galaktikaid, siis tegelikult võib arvata, et seal on galaktikate tekkeprotsess täies hoos, galaktikad põrkavad omavahel kokku ja kasvavad niimoodi suuremaks. Ja Hubble'i nende kaugete galaktikate piltide abil oli lihtne näidata, et tegelikult minev galaktikad olidki üldjuhul väiksema massiga, et siis galaktikad ajas kuhjuvad kokku põrgates ja niimoodi struktuuri moonutades ja samal ajal siis kasvatades massi. See on nüüd meeldetuletus näidata teile YouTube'i videot, sest mis ettekanne see ilma YouTube'i videot on. Kuidas siis galaktikate tekkeprotsess võiks tänapäeval
tänapäeva arusaamise kohaselt välja näha. Nii, kas meil hiir ka on küll? Et kujutame ette siis seda taustsüsteemi, et meil on siis kõigepealt universum, mis sünnib suures paugus, nagu ühes punktis. Algus on ülikuum, sel ei ole sellist ainet, mingit objekte ei ole, mida me tänapäeval tunneme. Ülikuum punkt, mis siis kiiresti paisub, paisumise käigus jahtub ja kui see ülikuum niisugune aine ja energiasupp siis jahtumise käigus saavad hakata tekkima seal, siis esimesed osakesed, mida siis kuumus ära ei lõhu, meie arusaadavad mante osakuste suunas järjest, et siis lõpuks tekivad seal... Kuidas? Ta on meil edasi kapande, kohe ma räägin ja siis samal ajal otsin ka õige video üles. Näed, ongi õige video. Aitäh. Ühesõnaga taustsüsteem on siis see, et on siis kuum supp, kus siis tekivad kõigepealt siis kvarkid, mida me juba tunneme ja siis nendest tekivad prootonid ja neutronid. Kuni ühel hetkel siis saavad neist tekida ka juba vesiniku aatomid, saavad seal elektroni enda külge haarata. Ja siis selline siis põhiliselt ongi vesinikust ja heeliumist koosnev supp siis paisub. Kuni ühel hetkel hakkavad siis gravitatsiooni mõjul tekima esimesed klombid, nii et ikkagi gravitatsioon mõnes kohas saab sellest paisumisest võitu. Ja edasi algab selline gravitatsiooni ja tähetekke selline mäng. See esialgu on üsna aeglane, sest kujutame ette, et tegelikult siin on seda paisumine on siit nagu välja lülitatud. Et samal ajal vaikselt see universum muudku paisub. Ja kõik see, mis kokku tõmbub, see on siis see, mis on sellest paisumisest suudab juba üle olla. Ja niimoodi aine siis kõige järjest alata siis väiksematest klompidest moodustab muudku suuremaid objekte, mis siis impulssmomendi jäävuse seaduse tõttu tihti peale keerlevad ümber, pöörlevad ümber oma telje ja tekitavad siin, need on praegu tegelikult üsna pisiksed objektid, tekitavad siis esimesi spiraalgalaktikaid. Siin me näeme, kuidas ainemud, kui voolab sinna klompidesse, nüüd saavad kokku kaks juba natuke suuremat galaktikat. Näeme siin natuke sarnasusi, eks sellega, mida Jüri Arar Toomre tegid 50 aastat tagasi. Jälle üks tähtpäev 50 aastat tagasi. Aga nüüd juba natuke peenemal kujul, siin on siis ka tõesti tekib kaasist tähti, nii et me saame näha, mis moodi see galaktika võiks päriselt välja näha. Selle hall roheka värvusega ongi siin näidatud tegelikult see kaasiline aine komponent. Nüüd on meil üks korralik spiraalgalaktika, mis ta saab siis kogu painet juurde. See simulatsioon muidu ei ole tehtud mitte Andromeda simuleerimiseks, siis võid kes jõudis lugeda siis linnutee simuleerimiseks, meie galaktika simuleerimiseks. Nii et lõptulemus on tõmmat alla siis keskne hele mõhn osa ei tule nii võimas kui Andromedal on. Nii. Ja nüüd kui me mõtleme siis selle Andromeda peale sinna minevikku, et olenevalt sellest, kui kaugele minevikku me teda ette kujutada tahame, saame me siis erineva kaadri sellest simulatsioonist umbes. Ja noh, kui ta on seal punanihkel 2-3 näiteks, siis see võiks välja näha midagi sellist. On siis see päriselt see pilt on nüüd ikkagi meie lähedast universumist, see on üks selline väga kompaktne galaktikate grupp. Need galaktikad on nii lähestik, kui nad veel sulanduvad ilmselt kosmilises mõttes lähiajal kokku, moodustavad ühe suurema. Et siis Andromeda minevik ilmselt pidi olema midagi samasugust, koosnes paljudest. Ma on kokku saanud paljudest väiksematest galaktikatest, mis on siis oma vahel kokku põrganud erinevatel aegadel. Ja noh, paari miljardi aasta pärast põrkab ilmselt ka meie linnuteega kokku. Kas nüüd James Webb näeb seda pilti nii detailiselt näeks, sest Andromeda ei ole nii kaugel. Seda on raske praegu innata. Seal muidugi
pildi peal ei oleks selliseid tähti ümberringi, sest see, kui James Webb näeb universumi esimesi tähti, siis ta kindlasti näeb neid ainult sellise õrna säbruna. Aga midagi sellist ebakorrapärast süsteemil laadset võiks siis Andromeeda olla meile punanihkel seal paar. Punanihkel 10 tõenäoliselt Andromeedat, noh, olid ainult mingid väga esimesed alged. Et, kuigi James Webb neid algeid võib-olla isegi suudab näha, aga me ei tea isegi, mis suusid võiksid välja näha. Nii et siin ma tõmbangi joone alla. Nii, suur tänu ja nüüd on võimalik küsida. Ja punanihke 1 ma seletsin lahti, punanihke 10 oleks umbes pool miljardit aastat pärast suurt pauku, ehk siis umbes paarist miljardit aastat minevikku tänasest. Ja midagi sellist. Kuna me jätkuvalt ei tea, millal need esimesed galaktikad täpselt tekisid, aga umbes punanihkel 10 on nähtud mõningaid juba galaktikaid, galaktika algeid praeguste vahenditega. Selline küsimus, mitu tiiru oma evolutsiooni või eluea jooksul Andromeda galaktika on või täis tiiru, mitu ta nagu teinud on, et mida arvatakse praegu? No, seal mõtleme korraks selle peale, et eks eri kohad, nagu me nägime, et see pöörlemiskiirus on erinev eri kaugustel, et mõtleme selle peale, et päike näiteks teeb ümber linnude ühe tiiru 150 miljoni aastaga, eks on nii vist, 250 miljonit aastat. Nii et noh, kui pikaks me nüüd galaktika elu ja loeme, et see on ka eraldi küsimus, et mis asi on üldse Andromeda galaktika, et kust maalt on Andromeda ja kust maalt on alles mingi üks nendest komponentidest, mis said kokku Andromeedaks, eks? Aga kui me loeme, et on ütleme seal 5 miljardit aastat, 10 miljardit aastat, eks, et siis meil tuleb neid tiire seal paarkümmend, mõnikümmend. Huvitav jah muidugi, kui niimoodi mõelda. See oleks korraks nagu läbi vaatama selle koha pealt, et kas ta nii. Aga olen ka jah, et kui suur objekt, tähendab, kus kohas see tiirlemine toimub. Ja. Ega ei lugenud neid, jah, aga tundus küll tõesti intuitiivselt nagu päris kiiresti tiirles. Eks seal on ka need mudelid, on ikkagi ainult mudelid, et ega seal kõiki detaile ju nii hästi ei saa sisse panna. Jah, ongi, et miljardi aastaga umbes 4 tiiru, eks? 10 miljardi aastaga 40 tiiru, noh, ma ei tea, mitu tiiru siin toimus. Et see, kuidas see galaktika, nii-öelda Andromeda ja linnud pöörlevad nii-öelda vaatlustes, ja see, kuidas nii-öelda see pöörlemine on simulatsioonides, et need selles mõttes vastavad enam vähem nii-öelda üks ühele või on väga lähedased, et selles mõttes seal ma arvan mingisugus sellist suurt probleemi ei ole. Et see tundub, et nii-öelda neid on vähe, et see on lihtsalt selline visuaalne efekt, aga tegelikult on ikkagi kõik kooskõlaline. See hiir ei taha väga töötada millegi pärast. Ei saa seda videot panna uuesti. Nii, aga Helmo taab veel. Ma teeksin nii-öelda korrektsus huvides ühe kommentaari selle väite kohta, et ameeriklastel kipub need satelliidid minema
suure viivitusega üles ja eurooplastel enamasti õiges ajaskaalas või nii-öelda mõistlikus ajaskaalas , siis tegelikult on nii-öelda , et erand kinnitab reegleid , et on ka vastupidised , siis kui oli selle kosmilise taustkiirguse mõõtmise peale võidujooks Euroopa ja Ameerika vahel , siis ameeriklaste koobe läks väga kiiresti üles , eurooplaste plank jäi venima . tagareas on , jah , võiks mikrofoni ka küsida . kui palju see võiks ühte lihtsalt ühe näiteks meie päikesesüsteemi toimimist mõjutada , selline galaktikate ühinemine no, ? selles mõttes seda no, muidugi ei saa praegu ära arvutada , et see sõltub väga , väga täpselt sellest kokkupõrke dünaamikast , aga üldjuhul see tähtede vahelised kaugused on nii suured , et pigem lihtsalt tähed liiguvad üksteise vahelt läbi ja galaktika muutub . no muidugi meie taevapilt muutub mõnevõrra , aga päikesesüsteemi tasemel ei tohiks midagi muutuda . et isegi , no see on teine asi jah , niisugune , mis siin päikese ja maaga üldse selleks ajaks on toimunud , aga jah , kui võtta , et need punktid lihtsalt , kus asub praegu maa , kus asub päike , et ja ka isegi lähim , ütleme täheline ümbrus tõenäoliselt võiks jääda üsna sarnaseks , et siia vahele võib-olla mõni Andromeeda täht mahub , aga aga võib juhtuda ka , on ka selliseid simulatsioone tehtud , kus on näha , et päike näiteks visatakse hoopiski kaugele välja , jääb selle moodustunud galaktika ümber tiirlema suurel kaugel orbiidil , et aga siin on jah palju , see on niisugune statistiline ja juhuslik , et me ei tea ju seda dünaamikat täpselt . Tõnis soovib küsida . mul oli jah küsimus selle kohta , et kui väga kauges universumis noh , nagu on need galaktikad seal näha , on sellised ebakorrapärased ja kui nad niimoodi kokkupõrgete käigus noh , arvatakse , et tekivad , siis mille poolest tollel ajal galaktikad tekkisid teistmoodi võrreldes sellega , kui praegu näiteks galaktikaparvede keskele tekivad suured galaktikad , mis on reeglina elliptilised , et see on noh , nagu lihtsalt niisugune järjest noh , nagu ütleme , tsentraalselt kontsentreeritud suur kogum , kus nagu struktuuri on sees ülivähe näha , aga seal on nagu noh , väga niisugused nagu selged struktuurid näha . et need suured elliptilised , eks need on kõige tihedama massiga kohad universumis nagu läbi ajaloo olnud , et seal see aine kokkukukkumine toimub ilmselt kiiremini ja teistel alustel natukene , et siis kui see on üks asi ja teine asi on see , et kui need galaktikad on juba tekkinud , siis nad üsna kiiresti hävitavad enda ümbert gaasi . nii et gaasi pealevoolu enam eriti ei ole , juurde tuleb ainet ainult tähtede kujul , noh ja tumeaine ka . kui nüüd vaadata neid kaugeid väikse massiga objekte , siis seal muudkui gaasi saab muudkui lisanduda ja lisandubki ja noh , praegu ju arvataksegi , et ka meie oma linnude ees ja see , et meil on nii palju tähetekket või ka Andromeedas , et see tegelikult tuleneb siis pidevast gaasi juurdevoolust , ja siis see gaasi juurdevool aitab säilitada ka seda spiraalstruktuuri . nii et jah , pigem need suured elliptilised , nad on nii-öelda surnud galaktikad , et nad seal tähti tekib , kui siis ülivähe juurde , on oma ümbruse ära ioniseerunud ja ära steriliseerunud . aga jah , et eriti seal minevikus , eks kõik on veel palju hõredam ja keskkond on hoopis teistsugune , kui siin isegi tänapäeval ju mõned kääbusgalaktikad kusagil veel tekivad alles , aga see keskkond on siis teistsugune kui minevikus . aitäh . nii , kas on veel mõni küsimus ? ei paista olevat , siis täname Antit veel kord ja täname kõiki esinejaid . ja aitäh kõigile , kes tulid ettekandeid kuulama , et tekkis väga , väga asjalik diskussioon siin ja saime kindlasti üksjagu palju teada . nüüd , kuidas tänane päev edasi läheb ? Nüüd õige pea astub lavale observatooriumi bänd , et kui laval on trumm , siis ilmselt tehakse tümpsu ka ja ma ei tea , kui palju läheb bändil aega , et sättida , et võib-olla väike sirutuspaus tuleb enne kontserti ja siis tuleb siin saalis õige pea , tuleb väike kontsert ja täna õhtul katsume teleskoobitornis ja vaatlusväljakul ka taevast vaadelda , et ennustus lubab , et õhtul ikkagi selgineb
praegu ka paistab, et natukene päikest paistab, et me loodame ikkagi, et vähemalt kuud õnnestub vaadelda, kui tervet tähistaevast ei saa ka avastada. Ja see õhtune vaatlus algab kella 8 ajal, et teeme siis suure teleskoobi torni lahti ja kellel on oma teleskoop kaasas, siis väiksemaid teleskoope paneme siis vaatlusväljakule, mis on seal natukene enne seda suurt teleskoobi torni, selline lage plats ja katsume siis tähistaevast vaadelda. Aga praegu tuleb siis väike paus ja siis 10 või 15 minuti pärast kuskil astub lavale observatooriumi bänd.